ជម្រាបសួរជម្រាបសួរឬសូខ្ញុំច្បាស់ទេសូមជួយប្រាប់ផងជម្រាបសួរជម្រាបសួរឬសូច្បាស់ទេសូមជួយប្រាប់ផងជម្រាបសួរបងអ្នកបងវុចសឹមជម្រាបសួរបងឮច្បាស់ហើយសិទ្ធុសូមអរគុណបាទនេះគឺជានាទី live ជាមួយខ្ញុំបាទសុកសុគន្ធធ្វើនៅវេលាម៉ោង 9:09 នាទីវេលាព្រឹកថ្ងៃសៅរ៍ម៉ោងនៅភូមិភាគឆ្នេរសមុទ្រខាងកើតនៃសហរដ្ឋអាមេរិកត្រូវនឹងថ្ងៃទីបាទត្រូវនឹងថ្ងៃទី8ខែមិថុនាឆ្នាំ2019បាទត្រូវនឹងថ្ងៃទី8មិថុនាឆ្នាំ2019ថ្ងៃស្អែកបងបងប្អូននៅនោះយប់ហើយមានន័យថាថ្ងៃអាទិត្យហ្នឹងបងប្អូននាំគ្នាហូបនំបញ្ចុកបាទខ្ញុំនឹកឃ្លាននំបញ្ចុកដែរបងប្អូនខ្ញុំនឹកឃ្លាននំបញ្ចុកដែរតែមិនដឹងជាបានហូបឬមិនបានហូបទេមិនដឹងជាបានហូបឬមិនបានហូបឯងនឹកឃើញក្លៀននំបញ្ចុកបាទដូចជាចង់សម្លរខ្មែរដែរតែមិនសូវស្រួលមិនសូវស្រួលនឹងសម្លរខ្មែរតាមការពិតខ្ញុំចូលចិត្តសម្លរខ្មែរតែដូចជាមិនសូវស្រួលពីព្រោះពោះខ្ញុំឥឡូវហ្នឹងឲ្យតែដាក់ខ្ជាយខ្លាំងហើមពោះបងប្អូនណាហើមពោះអញ្ចឹងខ្ញុំអត់ដឹងថាតើខ្ញុំត្រូវធ្វើនំបញ្ចុកសម្លខ្មែរឬក៏សម្លណាំយ៉ាឬក៏សម្លការីឬក៏មិនបានធ្វើនំបញ្ចុកទេធ្វើនំបញ្ចុកកូនកាត់ទៅវិញបាទនំបញ្ចុកបាញ់សុងវិញទេណាណានំបញ្ចុកបាញ់សុងគឺនំបញ្ចុកចាប់ចង្វាយមកអញ្ចឹងមកកិនបង្គាក្រៀមណាកិនបង្គាក្រៀមដាក់ទឹកត្រីផ្អែមហើយនឹងខ្ទិះដូងអីចឹងទៅខ្ញុំមិនទាន់ដឹងទេប៉ុន្តែខ្ញុំនឹកឃើញចង់នំបញ្ចុកដែរនឹកឃើញចង់នំបញ្ចុកដែរបាទព្រឹកនេះឆ្អែតហើយពីព្រោះព្រឹកនេះសួស្តីរីកីបាទកឹមសឿងលីនំបញ្ចុកស្រុកខ្ញុំស្រួលណាស់បាទនំបញ្ចុកស្រុកខ្ញុំស្រួលហើយអត់ភ័យខ្លាចរាកឬហើមពោះទេអត់ភ័យសោះរឿងរាកហើយហើមពោះអត់ភ័យសោះនៅស្រុកខ្ញុំមិនបានអញ្ចឹងពីព្រោះនំបញ្ចុកស្រុកខ្ញុំនំបញ្ចុកស្រុកខ្ញុំមកពីស្រុកជប៉ុនណា it is made in Japan មកពីស្រុកជប៉ុនដាំតែទឹកក្តៅទៅបងហើយលើកឡើងមកដាក់ទឹកត្រជាក់ចាប់ចង្វាយអត់ចេះហើមពោះទេហើយអត់មានជាតិជូរទេដូចយើងនៅស្រុកខ្មែរកាលណាយើងច្បាច់នំបញ្ចុកកបៅយើងជួនកាលយើងជូរណាមានជាតិជូរតិចៗនៅក្នុងនំបញ្ចុកបាទអញ្ចឹងខ្ញុំបាទមេសមុទ្រខ្ញុំដាក់ខ្ជាយមិនសូវបានទេឥឡូវនេះចាប់ដើមហើមពោះបាទចាប់ដើមហើមពោះណាអញ្ចឹងស្អែកហ្នឹងជួនកាលអាចនំបញ្ចុកបាទអាចនំបញ្ចុកដែរពីព្រោះមានប្រចាំនៅផ្ទះបាទសុស្ដីបងច័ន្ទតាល់នៅក្នុងផ្ទះខ្ញុំមាននំបញ្ចុកជាសឹងថា365ថ្ងៃដូចជាមិនខ្សត់ទេនំបញ្ចុកព្រោះតែងតែមាន2-3កញ្ចប់ទុកនៅហ្នឹងកាលណានឹកឃើញព្រាមដាំទឹកក្តៅបាទអញ្ចឹងហើយតាំងពីខ្ញុំអស់ថ្មិញមកនំបញ្ចុកគឺជាទីចាប់អារម្មណ៍របស់ខ្ញុំព្រោះស្រួលលេបណាបាទស្រួលលេបស្រួលលេបហើយលោកអ្នកក៏ដឹងហើយថានំបញ្ចុកគឺជាអាហារប្រជាប្រិយរបស់ខ្មែរជាអាហារប្រជាប្រិយរបស់ខ្មែរហើយគឺជាអាហារដែល
លក់ថោកតាំងពីសម័យមុនសម័យឥឡូវខ្ញុំមិនដឹងថាលក់ថោកឬថ្លៃទេណាមិនដឹងមកចានប្រមាណទេប៉ុន្តែពីមុនគឺនំបញ្ចុកហ្នឹងគឺលក់ថោកជាងគេបាទនំបញ្ចុកលក់ថោកជាងគេថោកជាងគុយទាវថោកជាងបបរគ្រឿងណានំបញ្ចុកហ្នឹងអញ្ចឹងហើយងាយធ្វើខ្ញុំ ខ្ញុំចង់ផ្លេចរបៀបធ្វើនំបញ្ចុកហើយប៉ុន្តែបើសិនជាខ្ញុំត្រូវធ្វើនំបញ្ចុកខ្ញុំប្រហែលជានៅអាចធ្វើបានពីព្រោះខ្ញុំចេះធ្វើនំបញ្ចុកតាំងពីអាយុ7ឆ្នាំបាទដោយសារអីក៏នំខ្ញុំនៅផ្ទះជិតផ្ទះសាច់ញាតិម្នាក់គាត់នៅ ភូមិព្រៃល្វាស្រុកព្រៃកបាសខេត្តតាកែវហើយគាត់ឈ្មោះយឹមពេលខែ5គាត់រកស៊ីដេញតាខេហើយគាត់មុខរបរប្រចាំគ្រួសារគាត់លក់នំបញ្ចុក ដោយសារតែឪពុកខ្ញុំសម័យហ្នឹងអត់មានលុយទិញដីទិញអីទេស្រួលណាស់ខ្មែរយើងទៅសុំដីគេនៅបានណាអញ្ចឹងឪពុកខ្ញុំហ្នឹងគាត់បានទៅសុំដីពូយឹមហ្នឹងសាច់ឈាមឆ្ងាយហ្នឹងក៏ឲ្យដីម្ដុំនៅដីហ្នឹងនៅក្បែរផ្ទះគាត់ប្រហែលជា30 40 ថា50ជំហានចុះ50ជំហានថា30ម៉ែត្រជាងចុះពីផ្ទះគាត់តែដីហ្នឹងអត់មានអ្នកណានៅទេហើយមូលហេតុដែលអត់មានអ្នកណានៅពីព្រោះដីហ្នឹងជាដីកប់ខ្មោចជាដីដែលគេកប់ខ្មោចហើយខ្មោចហ្នឹងអត់មានភ្នូទេដោយសារភ្នូហ្នឹងរៀបអស់ទៅគ្រាន់តែដឹងថាជាទីលានកប់ខ្មោចពាក់កណ្ដាលបុរាណមិនបុរាណពេក มันสมัยเปิกจังอดเมียนพโนอดเมียนนาเฮนอดเมียนนาเฮนเด็ดอดเมียนนาเฮนเด็ดเคยจะเถิดโตมเถอะไอ้ฮะให้จวบหนึ่งใดกอบขมาวนั่งเมียนสายเมียนจมกาแก่หาสายเจ๊กสายเจ๊กเนี่ยเจ๊กนู่นตะเกาสมบูเจ๊กกรอบจังอดเมียนนาเฮนเด็ดนั่งก็ปกขยมสมใดมาดมนั่งดามใบเถื่อจมรอบ នៅក្រោយអនុជាឡាយពនាងសោមាដែលបច្ចុប្បន្ននេះខ្ញុំអត់ដឹងថាខ្លាយទៅជាសាលាស្អីទេសង្ស័យតែជាវិទ្យាល័យជាសិមហ្នឹងសង្ស័យព្រោះនៅចិត្តវត្តព្រៃល្វាណាបាទអញ្ចឹងខ្ញុំចេះធ្វើនំបញ្ចុកតាំងពីម្ពិលឆ្នាំណាគាត់ជួយចេះជួយកាន់មសៅចេះច្រោះកបៅចេះស្ងោរកបៅចេះហែកកបៅ ចេះបុកកបៅណាចេះរៀបមសៅចេះសង្កត់ប៉ែនណាប្រហែលជាមានការផ្លេចផ្លាំងខ្លះនឹងចាប់ចង្វាយមិនផ្លេចទេចង្វាយហ្នឹងប៉ុន្តែកុំឲ្យអួតពេកតាមការពិតអារឿងចង្វាយហ្នឹងគ្រាន់តែមើលគេក៏ចេះចាប់ដែរពីព្រោះវាមិនមែនជា លក្ខណៈវិទ្យាសាស្ត្រទេងាយរៀនសងប់កូនកូនខ្ញុំកើតនៅអាមេរិកចាប់ចង្វាយនំបញ្ចុកល្អជាងអ្នកស្រុកខ្មែរផងបាទបាទខ្ញុំចេះធ្វើកិច្ចការហ្នឹងដោយសារពូយឹមហ្នឹងគាត់នៅក្បែរផ្ទះណាបាទហើយពីដើមក្រីក្រកាលណាគាត់ចាប់ចង្វាយនំបញ្ចុកហើយណា น่ะគាត់ចាប់ចង្វាយនំបញ្ចុកហើយនៅសល់នំបញ្ចុកដែលដាច់ណាដែលចាប់ចង្វាយមិនបានហ្នឹងគាត់ទុកឲ្យពួកខ្ញុំនឹងញ៉ាំអញ្ចឹងកំកំថឹកពីដើមជាអនុវិទ្យាល័យសោមាឥឡូវហ្នឹងមិនដឹងថាទៅជាស្អីទេនៅជិតវត្តព្រៃល្វាហ្នឹងរំលងមួយស្រះណាខ្ញុំ
Plek ahai mình đăng chơi ngày tập bóng ngày bàn rụm luôn tại mùi sra đi miền sra mùi riêng thông tết ai ba chế bón nâng rẽ hay tàu chương môn bởi xa đầy bại chẳng rụm luôn ta mà sra tế bị vọt rì là về mà bạn và sai thế rất ớt miền nông của họ đi miền tà nông bình chọc ok chẳng khi ông ớt sqa lên nông của họ à mình chẳng bị đám chia ạ nụ vừa chia lại sao má hay ở phục khi ông gọt tới xong đây kê cái lại gọp khám áo những thơ phía hay cặp chai chia bằng tốt chua là ai xa đài mò riêng nơi ạ nụ vừa chia lại sao má nâng miền khám ai chả ra ná đài bàn graduate bàn chanh bì xa la nâng tới hay khai tới chữ kru bà mình nơi chọp vọt đây rùm luôn mùi sra rùm luôn mà sra nhóm chăm sra bổ ra nè bà sra kê chì thầm mây nhóm bò lớn nâng khi mơ tam YouTube vọt bây là về nhóm mơ lên vô lại kê sang song thầm mây xa an hay miền nhiệt nhôm tràn bà ô nẹ tà cao ôi Cambodia khi nhóm thầm mây tà bật nơi tà cao tà ọt sqo tà cao krong nghe ở school tất cả các con này khi ông ở đại ban châu con tất cả khai ti rôm khai đang ở đại châu nhưng trẻ nông bị chọc tăng bị năng mà và trẻ nông bị chọc tăng bị năng mà chẳng nông bị chọc năng trẻ và văn na niên bị đám có lẽ đi ở ban châu ở lì xe đi ban thấm được có lẽ đi ạ nụ vị chia lại sao mà và ớt lãng đo việc chia lại đi à ớt lãng đo việc chia lại đi và ạ nụ chia lại hay ti tăng nâng nó bằng phổn ti tăng ạ tay tạ rồi có bạch chế bón mà đang hai sợi đi ti tăng vọt bây là về nâng bà nị dây bì vị xa lập hiếp này ti tăng vọt bây là về nâng a à, chặt tốc tha chủng nuôn bỏ hai chia pram từ bổ mùi rồi mệt chung vinh ti tăng vọt bây là về nâng chia đây chạp bổ ràn vọt bây là về nâng tăng nơi trong đây chạp bổ ràn khi nhau mình đăng tha bổ ràn bì xa máy dù luôn nà màu đi còn tại đây nâng đây chạp vì bố cao có sang ạ nụ chia lại sao mà nâng bêl cài có chạ rư sang song ạ kê sà là sao mà có đô chia chạ rư sang song bệ vệ hiệt vọt bệ lệ vệ nâng nẹ thuê cạch ca nâng bàn cài có mọc nhóm toal bàn khơi nâng phânê hai bàn từng phẩm mẫu do nơi ốc bà co bổ ra nâng do mà tục tế đầy ảo bàn đầy ảo mà tục tế đầy ảo phóng cứ miền mà cót nâng miền mà cót bảo hệ mà cót các bạn á mà cót các bạn sẽ rây miền con cắn à cái lấy bẹt đám đáy nế miền con đáy con chương môi chùm nuốn tai phai na bong phaon mà cất các bang nữa bài san dương vô mà pẹt các bà làm ai dơ nghe việc thôm chiên các bà dơ bong phaon và việc thôm chiên các bà dơ nghe miền này tập siết ca mà khang tập siết ca mà khang mà dương vô mà pẹt các bà dương phải chịu bón nữa mà cất nắng thôm chiên các bà dơ khi ông khơi to lần này vật thọ chẳng ngon nắng lại rừng mùi rừng thùm bà con đầy snap đầy ấy thùm chiêng đầy dương mà nụt thòm đá tịch thùm phải pi thân hoa cả là hay chắc nó còn gì mà nụt mày dương cho chật xóa nè còn dây tha mà nụt bị bỏ ra nâng thùm chiêng mà nụt phải chạy bọn chẳng bàn chìa rồi bỏ nâng về thùm chiêng dương bẹt bàn nâng mùi khi ông khơi tố lên phần này, mình mà có
miền còn căn miền còn đầy miền còn chướng miền xài đại dương ai man bàn thà chiếc xài chiến nè tai rương mùi đẹp lại cứ vén tùm hôm thống hai sót tai chiếc đầy mình men chiếc miếc chiếc prạ chiếc sầm rắt rư có chiếc tùng về ê tê về chiếc đầy hai bộ ra nâng này dây to to khá nha thắng màu một cả lại nâng chưa tay tạ đầy bộ ran đầy cha hai dương sở mãi cao nâng từ rục riêng sang song nâng đào dương nâng khá miên sật thị chìa mà cha đôi chân hai rục bọt đầy là vì bộ ra nâng có prai khai tới chìa đầy ở từ à nâng nẹ sọc nâng phải hạm chân nè nè sọc nâng này dây to to khá nha bàn tay khá miên bộ phục ấy chứ bà lo đấy cơ nè dây to khá nha tay khá nhộm bàn khơn chứ bác hay khi nhóm bán bộ mô dược đại bộ phân tả lạch hạp bọn bộ ôn sqo trò lạch hạp đấy trò lạch môn tổ bốn về phân phôn tay phân phôn trường ấy nên cái hai trò lạch cả là cái hai thật trò lạch hạp bộ phân phân có bao giờ cuồng lang lơ hay bà đảo ý vang chiên mà hạp rồi có chạp bì mà hạp tờ hả ô xong ô côn là lương chùm ràn đây mà đồng nắng á và đây mà đồng năng chẳng đó là đòi xa sang xong à nụ chia lại sao mà nâng nơi xa là bỏ họ nâng hay dưỡng nơi sọc cái đáy khi ông khmênh có dốt rồi bỏ bộ ràn để kê cài có bà nâng ớt đăng hai ấy hai thật đầy trở lại vì bố vị trí đầy đông dương đặt ly lơ mà bán thương ngôn thật độc đại nhé có dốt mà tốt áo thơ khai áo áo vì bố sọc dưỡng sọc đồng bọn trô bếch dương cắt đau nó cắt đau dốt lắng ọt đầy ọt đọp hối bán đại nâng đầy áo tới tự trẻ nhóm bán từng ly đại nâng vô mà tốt nâng tè bán từng ly đại nâng vô mà tốt nâng tè chẳng đầy đồng bọn vọt bây là vì nó cứ chuyện đầy bổ ràn đây bộ ràn xong bây tập tè tôi tập tè chua đại phục hiệu thừa chữa sạch nắng có chia cả lái cọp màu bộ ràn đại vì pro pe chi thừa bằng con nắng dương bàn chi trừ tới nắng bắt dương bàn chi trừ nắng bắt sạch tại chia cáp á bọn phụ cáp á cứ chia peeng mà giang đại kỳ miền cầm rộp riệp mà hai chẳng khám áo đại trị bác năng sách đã đạt nông khám. Ồ, chả nô năng khí ông có khai khám áo đại. Dục lá ứng sọc chặt chú ách năng kết tháo. Ất hiện tờ bà con ấy. Vì bố. Bóng bóng gọt tha khai khám áo lúc tiếp cụt ấy nhắn. Ất hiện này. Nha. Ây. Ây. Sa sa nô sa đại mà chú lạc lại nâu năng có. Nơi chân năm mà bọn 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 rồi chạy sắp học sắp bọn bọn ấy nâng bọn bọn ổn nâng khai tới chơi cừu bằng riêng ở hai lúc nẹ nơi sọc máy và hai chơi sqoa lúc cừu thôn hên nè lưu sâu tha lúc cừu thôn hên gọt tờ tuôn mô rạp hiệp á à dụ xâm ba lúc cừu thôn hên ní cứ bà nơi gọt nẹ tờ cài đáy bàn tay gọt mến tờ riêng nơi sao mà thế ai chặt tục tha ở phần phần năng nhá bố tránh thua kêu ai nhá tránh thua kêu hái sọc cá sừng kềm nâng khi ông nị dây âm pi vọt bảy là vía nâng à lấy vọt bảy là vía nâng kẹt càng càng á và nâng anh út sao ri chết thua nôm bị chọc bị vọt nâng màu nhá chết thua nôm bị chọc bị vọt nâng màu bị nơi các bài phun bảy là vía nâng màu chẳng ai ní rồi nôm bị chọc kề đài và sai ni ro nôm bị chọc cái đài hay xong o con mui mui práp về đường tha sa la nưng à lâu nưng sa la nưng à lâu nưng khlai tới chi sa la hên chư ñom sman sa la chi sim ba ñom sman sa la chi sim xong o con ba xong o con bạn mày mày về chiếc khạp á
hai cap đấy khi hai cap khó khăn mà mắt khó khăn tết đây bật tọt hay ọt bật tọt khi hai cap miền này thầm mót về mũ hay cụt về mũ cụt hay nửa mót smile khi này hay miền cầm rộp bần cầm rộp nâng riệp cầm rộp riệp á ôi khi đây mà đông nâng khi tại chi tại ai cho mùi nâng phục khi tịnh tuổi lê nâng khơi sắp tới chẳng khám out mà đông nâng bạn chẳng khám out bổ ràn á chẳng khám out bổ ràn chẳng bật tế dưỡng chế đầy chá bật tế dưỡng chế đầy chá bạn bạn cổp về riệp, cổp về ọt miền này tế kê khám nâng kê đạ chảy bâu đã ấy kê đạ chảy bâu, chân kê đạ chảy bâu bạn, chân kê đạ chảy bâu, ọ côn côn lâm chân kê đạ chảy bâu đã ấy vân tay khám ai dưỡng thư khám nâng xa mẹp đạ thịt xong bây ta, chị đôn khi ông nâng có đạ chân nâng đài bạn mình chẳng sai ní lục nè pro sấy nâng tự tiền nùng mình chọc bà hay sầm đại hôn sai lục bộ bồ kê hộp nùng mình chọc hái lục bắp nước khơi ở sầm đại khuôn ai mà tới tam sắp sầm đại lục miền tây sao nữa sầm đại hôn sai đại đại chỗ lục miền tây sao là bộ bồ kê hộp sẽ tận đo bộ bồ kê hộp mà bắp té bắp chong thấy sầm đại lục bắp chong thấy đại lục thà chong gần đông chạy nè cho thom mà đá đăng sẹo với bon phaôn phê sa thà anu sa sầm đại đại chú nè sầm đại hôn sai lục plek nhá lục plek tham sầm đại bao lục sầm đại mê đắc nô mà còn là bồ bùa ai lục tham bồ bùa ai xin ông bị chọc nè gần là bùa loài xin ông bị chọc nâng mà sọc khám ái đoàn mê xin ông bị chọc ngọp đó là lúc dây bẹp hái xếp ta ngày bút nè ngày pram ngày bùa muối nè nè lúc dây rừng bùa mê xin ông bị chọc hái xếp lúc hiện được là ảnh khăn ông ta dưới bùa mà sọc khám ái xin ông bị chọc á bạc bèn bắt ôi mà đang kỳ thư mà chế toán á à lấy nít ai nhé mình đang thành nông bị chọc nó mình đang bầm màn tàu nông bị chọc đi nè nè nông bị chọc đó nè chắc bạn chia đại cho hôn sai luôn tha à lấy chập đam si bị ngày nâng tới cùng toàn đào chăm đào ngày phẩm buôn ngày phẩm buôn nó có si khác tới ngày si bị đo đi làm chăng đi ọt miên nông bị chọc nè hãy với mình thấm tới ọt nông bị chọc đi miên bay nè nè tới sọt nông bị chọc toàn nè nè nó mùi tiết á thì ông chê nhá ở phim cá á mấy sân đáy sân đáy sân mày lấy hai sân đáy cua khi ông hai sân đáy trường nè nó có ở hai sân trò sọ nó nó còn phê nhá mình trò sọ phong mình dông chê phong nè nè mình trò sọ phong mình dông chê phong mình đáy phong phong ngọt mà tê ấy nè mình chẳng sầm đại lục miền và xa hai lục hiện chọn là ở khăn lục thà chống play kịch nè na này dây mình dây đại chôn dây á sầm đại đại chôn này dây á bên phong mà đá đấy á mình chẳng nạ phạm chia chôn phong mình trai cro mà ca phong từng tối từng thống từng thlê và hỏi nó chọn thọt ôi nạch khơi khai lô thà ở hộp nôm bị chọc tam ạ nụ xa bao thần đại ấy phây luôn đấy ơn chăng tế ngọp chăng ban thần đại luôn vẻ hai thà nè công chăm đó sai nè tăng bị dục nâng tay là hao ấy đó nè nè à đúng vì hai nôm bị chọc mà nè mền hộp mà chán ấy nè giống chỗ chật lật là nghiêng mền ta nè là ngay cái thôm thét đó nè bắt bong nè cái nhóm châu chất nè tuổi cái thôm thét ấy chỉ mũi nâng nôm bị chọc nó châu chất nè ba nè nâng chẳng đại lục miền từ xa hải lục thà trong cái đông chạy bắp lục nước khơi thằng ngọc ấy mình được ngọc liền nè hay lên xin nôm bị chọc thằng ngày mình thằng mà đài là nè
nông chẳng bạn đã chia chia nấy chia chia sẽ đây ông bia vừa nêu muối đam bay hôm chẳng tới về miền trà răn tiệp xá nè về miền trà răn tiệp xá nó có vì chia sẻ vậy là ó hay nam muối tới hưởng nông bị chọc nó mà nghe hộp á nghe hộp á hay thành đại lục phải á tha complete chẳng hạn lốp á chẳng bàn thả hay nông bị chọc nó nghe vô từ thưa chia à ha nó đặt sầm lo khmai có ban sầm lo khmai có mũi chỉ mũi tắt phải em có ban sầm lo nam gia nè sầm lo nam gia cứ sầm lo khmai bên cái thèm đồn nè anh có ban sầm lo cà ri có ban hay cà ri nó miền tăng pi cà ri mòn cà ri cô cà ri chú hay cà ri chèm tê cà ri chèm mòn cà ri chèm chú anh có ăn là nôm phải chọc hay nôm phải chọc nó ai vô tờ hộp mà giang tiết ban bong phải ôn là sọc máy hộp nôm phải chọc cho mua giao hòn nè nè bong phải ôn cho chặt hộp cho mua giao hòn nè dừng thưa giao hòn nè nè thời chân năng phơi ngay dừng hộp nôm phải chọc á anh có chân anh mà giang nè chân anh mà giang bong phải ôn là cho chặt hộp là việc chia giao hòn nôm phải chọc á dừng đặt nôm phải chọc chan chan chân tới dừng hộp giao hòn tray giao hòn bố cô giao hòn cường giam mất giao hòn sạch chùm rộp chẳng hai dương dột nông bạch chọc nóng chìa cái hai chân cái hai sông khám ai dương cùng hai tốt hai thà lập bỏ nhằm cùng đô chùm mùi nế nâng có dương nhằm bàn chẳng ánh bọn bọn nâng mùi mùi tiết phơ chìa bánh sông khlái bánh sông khlái cái dương đã dương liên bằng kia kriêm đó hay dương canh ở mắt hay dương thưa chìa rồi biết bánh sống bánh tay cùng dột bánh sống dương dột nôm bị chọc nó màu hộp chìa bánh sống rồi bằng kia canh ở mắt nó rồi tới dương đã chỗ sân đài anh tích chỗ sân đài nó mình men chỗ chú về chỗ chú em đã chuột sơn đai tích đã chuột từ sọn tích máu đã hàn một tích chay đã bị lơ máu nè đã score so mà trong là pre cà phê tới nè đã score so mà trong pre phê đồ từ tây em đã bị lơ máu hay là bao ít miền từ sọn miền sơn đai mình đo nè miền từ sọn miền mà đai mình đo miền salad và miền salad hay đặt sân đại đầy cân vì lơm thèm tiết hay chở bò xa mơ mơ hay đặt chi nền vuông nè bảo chi nền vuông đặt thèm xa luôn mơ bong phồn nè à nóng chia bánh sông khai khai tam bẹp mẹ dọn nông bị chóc mà thử à nóng có chăng ảnh mùi tiết bong phồn à prai kreng samot prai chru prai ko rư ko prai trai prai antung ko ban dai ha jeung bok kreng mien romiet mien khchiey mien khtem so rư ko dak khtem kohom ko lo ma yang hai ko la krei jeung bok oy mat ha mien romiet mien khchiey bintik ma mien miền cô lực rây, miền tâm cơ hôm, rồi cơ tâm xó hay dừng bọc một bà lá cùng cần for the difference between grinding and mounting à nâng vi chia ruột chiệt để chanh mà dừng bọc về ở mắt chẳng á hay dừng đặt tè chá, đặt lạnh, đặt bệnh chá nó hay dừng đặt à cường để dừng bọc nâng ở các đau mình tên dùng cha ở chuối vậy dùng đặt sạch cô rồi có sạch sầm mất nhá rồi có sạch mòn rồi có sạch chuối ấy dùng cha mà tẩn lọc ở lươn chẳng
hãy chỉ dùng mặt đặt lên nôm bị chọc nè dùng mặt đặt lên nôm bị chọc dưỡng đặt lên nôm bị chọc dưỡng hai dùng đặt sân đáy đáy bọc bị lỡ nè đặt sân đáy đáy bọc bị lỡ ấy dùng đặt cái tẹt mũi tiết chạm bề độ chạm cái tít đồn mà dùng câu cái tít đồn á câu ỏi pu á hãy đặt cái rương phụ ở là môn dốt mọc chặt lừa sạch để dân cha nữa nè hỏi bà miên tự cuốn chắn á mai hai tự cuốn chắn ở tự cuốn xó mai hai chắn hay tự cuốn sài bằng là tự cuốn sài về riêng chậm tịch bằng sọc dương với bầu tự cuốn chắn nhưng vô tự cuốn chắn nhưng mà dân đặt sau hãy dân cạch vía sau hãy dân vô mà đặt pi lơ nông bị chọc nặng chứ bạch cầu chman tới cái khăn tê đặt pi lơ bằng con sạ là mơ mơ bà mình hiền tật này thế nhé à nó cái hai thanh nông bị chọc tự cuốn nè rồi có khác vốn cái hai vốn việc áp chế thừa sĩ dân vô mà khai tạm bất à năng nông bị chọc sạt tê nè bằng con bọc rương cha trong cha sầm mót sầm mót cha chiu chiu cha sạch chấm rót cha sạch món sạch món rồi có cha sạch tay các bạn ở miền tây nhà đây ta cha chấm mùi rương tới về vì bạc thùng sạc lần prom dừng đã sân đại bao phí lỡ đã sân đại đầy căn bí lỡ hay dừng đắm cái đồ ngay cái đá ấy đã cường chạy thật sự yêu khám tích mà đã phí lỡ sau tự cuốn đã phí lỡ chứ bạch cơ chứ má hành tế xạ mớ chứ ngành thế nhưng mà rịp rộp chú nó tăng phí xâm lo khám mai xâm lo khám mai tập em là hốt đó xong lo cà ri sạch nền nè và tốt mà tiết thử bánh sông khai dùng nông bị chọc thử bánh sông khai có chức ngành nè tốt mà tiết có khi ông bằng hành về đặc biệt thử dùng nông bị chọc nó thử chia sạch tế tự cuốn à nông có chức ngành nè có chức ngành à nông có chức ngành và tốt mà tiết lúc nè school kết cái đá ném mà cái hai sầm bọ ném nè là hai sầm bọ ném nè là hai cái đá ném ba mình trong pra nắng nôm bảy của bạn đây nè nè chia sạch tray cái đó chia ấy cái đó nè cha đôi khné bàn tay thưa chia sashimi sashimi cứ là biệt chụp phẩm cái đá pruol hay cái lê nôm bảy như cái đá ném nâng máu dương chỉ lụa tật tới dương nhôm nôm bị chóc đã trong cả đá còn đặt bàn lai sang đặt sạch mòn này dương chiên được rồi sạch cha nắng đặt sạch chiu được rồi sạch tray để dương cha đã hái sạch của cha à vén vén đặt tam và đào nâng tới chặt từ sọ đặt tam và đào nâng tới đặt một tê nơi khăn ông nắng hái dột chiu từ sọ chu ai nắng đặt tam và đào nâng máu hái dương mu về đôi nôm xòm chứ hái cắt về con chầm rồi một kia kềm bị cái đặt sạch đặt ai tam chỗ chất đã tự trái phải em xa mớ bà mình sợ tự mọt chẳng nông bị chọc nên dù tự phơ ấy ban chả ăn dạng nế tăng bị nhằm mùi dào hôn làng tự nế bà bốn thế bốn nông bị chọc vì mình chết thì chẹn tích đó bây giờ đã cường đấy tới nhằm chẳng ăn chẳng mến ta tâm mến ta tha xâm đạch lúc bố bố là ai xin ông bà chọc nâng nế nế dường lên tận nông bà chọc lo khám ai đấy nông bà chọc dường thua sấy các bạn đây nế anh đang chẳng hãy nhằm tới chạy ai chẳng anh và bì bố à ha bố à dí chìa bì xe bố à dí ở khné đại xâm khăn dường kế cứ ra chân à ประกอบแต่ดอยสลับปะนะประกอบแต่ดอยสลับปะการน่ายึงแจ้งเพื่อสลับปะนะยึงแจ้งยึงเมียนสลับปะขนมกาชไนอาหารอาหารนั่งชงานอาหารนั่งชงานเนี่ยบองปอนนั่งจังไฮซาญี่ปุ่นบองปอนบองปอนสมเฉลี่ยนะซาไทยเนี่ยสาเสียมเนี่ยปิดดามอาหาเวียมุนชนำมาปอนบัวน้อยสามสเปรม
อาหารไทยมันใส่ชงันเด้บองปอนกรมจะลองนะอาหารไทยเมนรสเจียดประหารอาหารลาวนะอาหารลาวเจียไพรเมติฟเจียอาหารบรมโบราณอาหารกอลสมปอนได้มาสอลมาต่อสอบไงรีไอปุไทยนี่อาหารโดยเคลีย แต่ในขนมชนะมาปอนผมบุญโดยสามสิบแปดไทยบานเรียนรัชนาบดหนึ่งศิลปะในการเทวอาหารจมวิสาดเตยบอลจังเตอร์อาหารไทยสับไงนั่งเลือกแรงแต่ไปไม่เข้าใจบองปอนเคยยัยอาหารไทยช่างหายเมียนวิจัดศิลปะ อาไว้เด็กยมจังเนี่ยยัยกึ่งเจ๊เตลุกเนี่ยขมายได้เจออัตไตตะเมอริยะทอมวยในขนมอาเซียคเนบ้านเนี่ยยัยอัมปีอาฮาอาฮายุนกระดอยอาฮาลาวกระดอยอาฮาเซียมกระดอยนะสังแต่เทเลยแต่ดอลอาฮาภูเมียหนึ่งปุ่มมาลายูมาจะนวล คือเวชอัติปลปีขมายเดใต้จีอะกุศลไว้กุนขมายสมัยกล่าวบานบัดบังในกาโยดังอ่อนนั่งตอบบัดบังเตอะอะไรนั่งอ่ะขมายยืงบาโคจินิธานในโบเตฮะอัศัยลุนาเตก็ไล่หน้ากระดอยแต่ไทยบาดนะ บองพระองค์ดังได้สับไงมาโฮบอาซีใบมาโฮบอาซีใบซะนะยังดังไงตามปิดเว็บบูนบาร์ยังรอบบูนกับบานปันนะยังรอบใบได้เวชี exotic cuisine อะไรเขียนรอบตะบูนกับบานได้พวกรอบบูนนั่นคือบกจันบองพระองค์ดังได้ซะจันในมวยซะญี่ปุ่นในมวย สักไทยในมวยสักเกาหลีในมวยตึกบ้านห้างในบริเตนในเอรอบในอเมริกดัดนะมัดบ้านให้เชี่ยปิเซ่ผมพอดกลายปีมาหกจันนะสอบไงแต่ดัดจริงๆผมพอดนั่นคือมาหกจันมาหกไทยมาหกญี่ปุ่นดัดนะนะแต่เวียนบุญเวียนมาหกจันมาหกญี่ปุ่นมาหกไทยมาหกเกาหลีขันโบเกาหลีเกาหลีนั่ง ให้มัดบานเชียมาโฮบุญซักนึงหมอกบาดเนื้อรบอเมริกเวดดัดมาเลยเวดดัดมาเลยนะนะมัดบานเชียนะมัดบานเชียเวดดัดคลังมาเลยบองพระองค์ชลาวิเหมือนทำมัดบานเชียมาโฮบุญซักนึงเวดดัดมาเลยฟิลิปปินส์บาดอดดัด มาเลบ้ามันดัดเตอันโดบ้ามันดัดเตนะหลายบ้ามันดัดเตขมายบ้าก็มันใส่ดัดนะเจ้าให้โดยมาดัดบานเชียมาหกชั้นมาหกญี่ปุ่นมาหกไทยให้นั่งมาหกเกาหลีบ้าดัดปีพรุษศิลปะในการจำอันนะชายซนยัยจังกับบาน ไม่ก็ขมายมันคอมผังดับบีเจนเตอร์นะไม่บ้านมาหกขมายลุกอัศดายในอเมริกเมียนแต่แคลิฟอร์เนียหนึ่งแมสซาชูเซตส์แต่ห้างขมายลุกก่อนดับโรยแต่เอาหลับใบอัดหลับใบเขี่ยมส้มจะมาเรียบทามาหกชั้นเวียดนามโดยซาเวียนรัวเชียด ดอกจรานเลอะลบให้ประตอมาเตี้ยฉันเวียนเตปกับซอลของการตกแต่งมาโฮเตปกับซอลให้หนึ่งรสเชียดดอกจรานเดินลบอันนั้นฉันญี่ปุ่นตามกับเป็ดมาโฮญี่ปุ่นอัดใส่ชงานเดมาโฮดามรบบอสซาญี่ปุ่นอัดชงานเนี่ยแต่ตุ่มนกตุ่มไหนการตกแต่งรบบอสญี่ปุ่นนะ ให้นั่งมาโฮบกับลายรัวเชียดบอญี่ปุ่นเพื่อเอาญี่ปุ่นหลุดดัดเขียงบ้านยัยให้ถ้ามาโฮบญี่ปุ่นในรบ
nơi ẩm rích nơi ẩm dì cứ sắp tay chỉ rô chiết cầm lại rô chiết khai đi bà dương tay tự tuôn tiên là ha dịp bôn nơi sọc dịp bôn ọt chanh đi hả con tay dịp bôn việc bán và cái trên cái một phát cứ garnishing việc bật cái trên cái một phát cứ sao là bạn này ca tóc tay mà hộp bảo vệ nâng mùi nữa decoration garnishing mà hộp thay khi ông chuẩn bị hộp thay mà hộp thay miền rô chiết đôi mà hộp là nữa còn tay hai đôi mà đách bàn chia mà hộp thay bàn chia mà hộp thay chứng anh nhỉ là chắc bị chân năm xam sắp ra mau mà hộp thay chẳng ảnh hỏi ca tộc tài có lăng lộ mẹn tên bị bố thay về riêng bị dịp bốn về riêng bị dịp bốn về dốt mà bà ca hybrid Thai food đại sọc ngay kể hai tha authentic Thai food tam bất à vây đã chia à ha thay sọc ngay về mẹn ô tông tê tê mẹn mà hộp thay bất bà có tê việc chia mà hộp đại ban transform cái prai cầu chín năm sáu mươi phần bởi dương đăng riêng trắng ạ dương chlo bằng trắng nâng mà hộp mày bởi dương vốn làm pi vị vật tình nghĩa ca nay mà hộp gì pun mà hộp chân mà hộp thay mà hộp cổ rê dưỡng ai bằng cách mà hộp khả mai bán đau ý mình chùm lòng kê tự tên đôi sắp ngày tê dù lấy bỏ bốn sắp ngày nê nè khả mai dưỡng chùm lòng mà hộp kê tù tưng tù tên đôi mặt đách để hai tha chùm lòng tù tưng tù tên dương nhằm bỏ kê chẳng anh dương copy kê mau dương đại chung một mài à nâng kê hai tha chùm lón à ha rồi bỏ kê tùa tưng tùa tèn à ha nâng vì ọt bạch rụ riêng bỏ kê đi hai vì ọt khai tới chi à ha khả mài đi mà phây pram chân em mày bọn bọn nơi khăn ông bà tê Campuchia bọn bọn chứ bạch chịp thlop nhằm à ha tùm lọc tùm nành à ha tụt tay tại vì ọt bàn khai tới chi à ha khả mai bật bật đấy vì pro dương đăng tham về mau pì nà mau pì ấy mau pì bong pa ôn con khmui bắt băng nơi sa lập bạ nâng tết sa nạc vị chia phần này chôm ăn à ha nè we are losing the arts and philosophy in cooking chẳng lập bó đại dương bắt băng ấy mẹ mẹ bắt tới dương ai vô là bỏ nâng màu vĩnh tì mua dương miền tè xa nào vị trí tì bì dương miền xa lập bạc háo dương bình dương vô xa lập bạc nâng tè xa nào vị trí nâng tư chùm anh à hà nâng à hà nâng khai tới chi à hà khám ai ọp dù lắm ấp dồn tham ban chia sọc sọc con dễ chẳng ấp dồn. Why it has to be, why we need philosophy and arts in order to trans, you know, to make our food taste better, look better, delicious, and well liked by people. Vì mà không bị ăn ông đây bỏ bỏ. Mà hộp chú bón về tâm cài mà rồi hà sập chân em kào vậy. Mà hộp xìm cài bì xàm pram ở đây. Né? Rẹt mây kêu thật à. À culinary culinary art xà lập bạc này ca chân này mà hộp về tẹt tôn là tẹt sản phẩm chìa. À vậy đại dương đại dương thưa sập ngay dương của anh là chùm lòng bị kỳ mà rồi. À lấy khi ao giờ tìa hò. Khánh nhóm sọc sọc con. Mình châu chất thưa ca rì con cơ rôn tài rì con đi. Cứ châu chất rì con đâm bay sạch tha bà ná, nơi bà nhà, nơi xa lập bạc, nơi ca chạy đăng, nơi sạch đây chùm ràng. Chăm nhóm chùm riệp.
sắp ngay á, à lấy dương chạp đàm bị ca vịt nôm sân. Sắp ngay bà bông bà ôn đá tay xa. Hãy bông bà ôn mơ khmai lụa nôm. Hãy bà phê nôm nâng cứ bà phê nôm vịt. Vịt á, nôm đại kỳ bà sạc chê sạc thnao. Nghe, rư có sạc chúc hai kỳ vịt. Dương nâng ban khơi anh phá liêm thả khám ai vịt nôm ọt xâm hà ở đây. Bịt một bịt. Nè khá lạc vịt tốt tới, nè khá lạc vịt thông tới, nè khá lạc tròn xa tới, nè khá lạc tròn mình xa tới. Hai bà dương tới đó cả lại anh tốt lụa nôm mùi. Nôm để lụa varieties of wrap cakes nâng. Bịt hếp để nôm vịt nâng á, lụa nực nông cả lại anh ta mùi. Vịt ọt xâm hà ở đây. Và tốt mà tiết, sau phần này sẽ lạc đời vịt nâng. Cảm ơn bị chùm ăn nông nâng hai bộ áp đôi khí nê. Bịt rồi mình bịt. Ní cứ chỉ cả bắt bóng ai sẵn thân là phép phần này kháng tết sẵn nạ vị trìa. Ní cứ chỉ cả bắt bóng xa lập bạc. Này ca chùm ăn. Ní cứ chỉ cả bắt bóng xa lập bạc. Này ca vịt. Môn chân nằm ở bọn phòng buôn rồi chặt sắp rằng. Khám ai ọt vết nôm chẳng ấy. Sắp ngay á, nôm đã ai cả nẹ rọt mình trái á. Hộp. Nói nông ông bà chôm ấy, sạp bàn ấy. Bố ọt đá đôi khí nê đi. Rút riêng ọt nè. Đời xa ấy, đời xa ta. Phép chạc chìa rồi bọt nẹ vết nôm. Phép chạc chìa. The carelessness. Khi ông dễ đang miên bóng xảy mẹ chung một chẳng thẳng. Chúng cáo gọi thư mà hộp mà mục vi mục ấy gọi thọt đặt. Đặt Facebook. Tôi bây bóng phá ôn ọt xóa là mà hộp bỏ quạt nơi Australia mẹn. Vẫn đang hiểu xong bẻ thật. Mai ơi gọi bà đáy mà ọt áo khóc có buồn nè. Chẳng à ca vịt nông khám ai nâng tới cái. Ôi tôi chỉ xa lập bạc này ca vịt nông. Sắp ngay nên nôm đặt nơi cái này rộn trái ai hộp á. Nôm nâng á, mà tô. Cái chát tốt thân nôm dùm ràm. Cái chi nà, ọt mẹ nà vịnh chăng thế. Nôm sẽ mẹp con say hộp á. Nôm sẽ mẹp ai ở đom hộp á. Ai ở đom tựa tuôn tiên á. Cái vịt chát nà. Qua nà khơi nôm nâng cái chong nhằm mòn. Anh ý, cả nà khơi nôm mê. Sang mình chong bò là. Cái chi nà. Trái cây làng vịnh. Và tốt mà tiết. Bố xong bó lên đây à. Sẽ lắc chê, sẽ lắc thân áo. Sẽ lắc chá. Lắc chúc để. Vô mà vịt nôm nâng ọt xa mà nè đi. Bị bố ấy. Bị bố nơi bê chùm ăn nôm. Miên nè vịt nôm khá kê chùm ăn ổng co hai kì vô tử vịt. Đoàn chăng kì ọt xa ngào nôm rư chùm hôi nôm nâng thẩm tử đi. Lắc chê nơi cháu. Mên đưa mên. Nôm mà chân luôn lắc chê nơi cháu à sai càng khăn ăn. À nâng kì hai ta nôm của họ. Anh ấy kể hai ta nôm của họ nôm giả. Nó. Chỉ nôm của họ nôm giả. Nó. Chỉ nôm của họ nôm giả. Hai cá na về miên à là bó năng cá hết màu sẵn cúng về chết. Chết tao à. Nó. Nó. Về chết tao à phụ vụ ọt miên ấy chẳng ngang nhé. Ọt miên ấy ô tăng tích đi. Ọt miên ấy vị sọt mẹ đi. Ọt miên tay tam phá lưu tấm tao ấy. Ọt chẳng ngang nhé. Nó, mình chẳng thử cài à nông, tí mùi, à tùm hôn, bà đaui, tùm hôn viê, tùm hôn chật viê, vết ôi trở. Nhóm xong chú mẹ mà, nhóm bảo hẹn. Bị đá mà, cà na dương tự tinh nôm nơi xa ná. Bà dương xong xáy dương xong ôi mà chả nôm dốt nôm mùi cắt chế bì. Bà ẩn xóm chút rưu ẩn xóm chết dừng cắt tự tưng phá liền. Cà nà snôl ọt nơi chăm gà đà là nôm á. Khi ọt tình nôm nâng vô mà hộp đi. Hay cùng ụt thà nôm nâng chăng anh. Xóm chút gà đòi. Xóm chết gà đòi. Khi cắt tự tưng chăng gà nà khi ọt khơ nhạc. À tùm hôm chết nâng á. Hay nâng à chết nâng khá khăn nông rưu có mà xa ư xin đáy bài hay nâng khăn chút gà nâng. Bà vì ọt mù tế vì hiện viết tới mà khang.
គេចាត់ទុកថាទោះបីសបកខាងក្រៅល្អក៏ដោយអ្នកវេចនំហ្នឹងអត់វេចឆ្ងាញ់ទេបន្តមកទៀតគេមើលអាស្លឹកដែលវេចនំហ្នឹងពណ៌ដូចគ្នារលោងដូចគ្នាអត់មានអាមួយស្លេករៀងឆៅអាមួយរៀងនេះណាសប្តាហ៍ថ្ងៃហ្នឹងជួនកាលគេកោអង្គឲ្យឆ្អិនគេយកមកវេចវេចហើយគេគ្រាន់តែធ្វើសើមសើមទេណាអានោះគេហៅថានំវេចកុហកហើយនំណាក៏ដោយឲ្យតែវេចកុហកវាមិនដែលឆ្ងាញ់ទេបន្ទាប់មកទៀតគេមើលចំណងនំនំដែលរឹតតឹងពេកហើយនំដែលរឹតធូរពេកនំហ្នឹងម្សៅជាមួយស្នូលអត់ស៊ីសាច់គ្នាទេមានខ្មែរគេនិយាយប្រាប់សប្តាហ៍ថ្ងៃគេថាដាក់ទៅក្នុងពោះអត់ដូចគ្នាអត់ដូចគ្នាទេនំដែលគេវេចល្អគឺឆ្ងាញ់ណាស់បងប្អូននេះគឺជាសិល្បៈរបស់ខ្មែរបុរាណដែលយើងសប្តាហ៍ថ្ងៃហ្នឹងមិនបាត់បង់ទេយើងមិនបាត់បង់ទេបងប្អូនតែយើងបំបត្តិវាចោលស្ដាប់ឲ្យបានណាសិល្បៈទំនៀមទម្លាប់អរិយាបថចំណេះដឹងអស់ហ្នឹងវាអត់បាត់ទេប៉ុន្តែសម័យយើងនេះកំពុងតែនាំគ្នាបំបត្តិវាចោលអាមួយវាបាត់បង់តែអានេះវាអត់បាត់បង់នេះគឺយើងកំពុងតែនាំគ្នាបំបត្តិវាចោលយើងអត់មានព្រមធ្វើអ្វីឲ្យសុក្រិតទេត្រង់ហ្នឹងហើយដែលយើងត្រូវតែកែអញ្ចឹងវិចនំវិចឲ្យស្មើតឹងប្រវែងតឹងទំហំនំពីដើមណានំនៅផ្ទះមន្ត្រីផ្ទះអីទោះបីគ្មានលុយរាប់លានដោយសម័យឥឡូវសិនដាប់ធ្នាប់ណាឥឡូវខ្ញុំលើកឲ្យប្រាប់រឿងមួយយើងដឹងហើយខ្មែរក្រហមវាសម្លាប់មនុស្សណាខ្មែរក្រហមសហគមន៍ខើប៉ិនបសនាជាបងប្អូនធ្លាប់ឡើងស្ថានទូតខ្មែរក្រហមពួកខ្ញុំឡើងស្ថានទូតខ្មែរក្រហមស្ថានទូតខ្មែរក្រហមបើសិនជាយើងអត់ដឹងថាវាជាខ្មែរក្រហមទេយើងអត់ស្គាល់ថាវាជាខ្មែរក្រហមគូខើទេយើងឡើងស្ថានទូតវាយើងអត់ដឹងទេយើងច្បាស់វាទៅសើវាមិនដាច់ទេវាកាប់សម្លាប់មនុស្សវាអត់ឲ្យបាយស៊ីមែនប៉ុន្តែទូតវារៀបត្រង់ភ្លឹងសំបីចំណៃដាក់ចានសំបីតែនំពេលពោះវាលាក់ពុតវាប្រើសិទ្ធិរបស់ប្រពៃនេះពីដើមនៅក្នុងពិធីការមួយមួយនំគេវិចសម្រាប់មន្ត្រីសម្រាប់ស្ថាប័នបើអន្សមខ្នល់លាយចេកវិញណាប៉ុប៉ិនប៉ិនមេដៃណាហើយគេរៀបនំហ្នឹងគឺថាមនុស្សយកមកចាក់ញ៉ាំបានហ្មងអត់បាច់ប្រឡាក់ដៃទេឥឡូវលេងសពីតប៉ែតដូចស្មាតោដូចនំគេយកបោះចោលហើយយកមកដាក់ឲ្យកងសៃស៊ីយើងចំណាយលុយច្រើនណាស់ប៉ុន្តែយើងអត់បានផលមកទេមិនដឹងជារបស់នោះមកពីណាណាហើយបន្តមកទៀតសប្តាហ៍ថ្ងៃពេលបន់ពេលទៀនយើងចេះចង់ស្អាតទៅយកនំបាត់អាខ្លះវៀចអាខ្លះសំប៉ែតអាខ្លះប៉ោងអាខ្លះហើមអាខ្លះស្គមយកមកដាក់នឹងចានហើយដើម្បីយើងចង់ឲ្យល្អយើងទៅយកផ្កាម្លិះ2 3គ្រាប់មកដាក់លើនំនំដែលយើងវេចហ្នឹងហើយយើងបិទផ្លាស្ទិកពីលើដើម្បីកុំឲ្យទូលីហើយយើងគិតឃើញថាយើងដាក់អញ្ចឹងល្អខ្ញុំសុំប្រាប់ថានំអន្សមគេអត់ដែរអប់ផ្កាម្លិះអញ្ចឹងទេអាយើងដាក់ហ្នឹងដាក់គ្រាន់តែថាឲ្យវាមានឈ្មោះថាគេវេចទៅដាក់ផ្កាម្លិះពីលើអញ្ចឹងប៉ុន្តែវាអត់មានជួយក្លិនអីទាំងអស់ណាអញ្ចឹងយើងបាត់បង់ណាយើងបាត់បង់នៅរបៀបអប់នំណាឃើញក្មេងក្រោយដូចនិត្រីណាណានិត្រីជាក្មេងទេក្មេងអាយុក្មេងគាត់និយាយថាខ្ញុំនិយាយនេះឆ្កួតហើយឡប់ស្ដាប់យូរយូរទៅឆ្កួតហើយឡប់
mách bàn sạp dư dư tới chùa hài lọc. Vì bố con nâng ọt. Tì mùi con nâng cao mọc ọt tựa ca ọp rung ẩm bì con nâng dâm bạch. Tì bì con nâng ọt đài khơi nơi cơ buôn tầm ra. Rồi biếp bọt nâng tê. Con nâng dôl khơi tha nâng bình chanh mà tệ sở rãi phiếp. Đòi hai cái chùa kì lọc chăng. Lớ con chùa nâng tri ạ. Bà chỉ sợi bình của mộng tới ạ. Anh ạ sang khai tay chỉ dùm phẳng. Vì bố ạ áo tùm lấy đó chôn chết luôn nè. Hãy bà bảo vinh dù con bạp xa hạt cao. Mách bán chia con chmô hình nật trí ác mê nà nà cuộn chẳng. Vì bố sẽ đáp ọt vô lô. Mà lúc chắc mà nè em bông nè dê em bì lục bọc đây là ô miên hay ọt thử bạc bùm bạc cháu. Kì thà nó chút. Chẳng bà chia sợi vinh thử. Sa hai chú mùi bọc đó ọt rịp cá. Bắt bóng nơi bố mà cha rây rư khai tới chia sợi bạc xa. Bà bảo vĩnh tôi phát tôi bảo mắt rồi có tôi bọn tôi bọn thông rồi có hạt cài. Vì bố ạch chưa lơ đầm bồn miên xung cung. Anh đang hay đã sọc ngay nơi phát trăm bởi tế cái hai liberalism. Anh đang hay đã sọc ngay nâng việc cao ạch áp hết tì bay tì buôn tì pram tì bà muối á. Hay công nơi dây nè, nơi dây ạp ba nè, bác bò lạp ba nè. Tại anh không mong bị ấy, mong bị thua thơ tử. Anh không hay đây, dương cát, vừa dương bọt bóng cháu lắm, dương bọt bóng cháu lắm. Nè, dương bọt dương bóng bát cháu đi. Anh chẳng nôm nâng đôi kia. Anh chẳng dương chắc bị nôm lần tử. Nè, nâng nôm khả mài. Họ, bật tốt mà tiết. Dương này dương bị ả hà. Bọn phá ôn dương đăng ngay, thả à ha khả mai dương miền ăn. Ăn nè, miền ăn. Nè, miền sngào. Nè, miền sngào. Miền slò. Nè, miền slò. Nè, miền ăn, miền sngào, miền slò. Nè, nè, miền ăn, miền sngào. Mình slo. Nè, khám ai ọt mình cha đi. À ha, khám ai bởi bây ni, à ha, khám ai ọt mình cha đi. Mình ăn, mình sngáo, mình slo. Nè, mình plê. Rồi hai thả nhóm. Nè, hai nâng mình cọc. Nè. Khám ai. Khám ai dương bị đám ăn trái. Dương ăn nâng ấy. Dương ăn pra đồng bột mình chân. Sở mai giờ lấy dương ăn miền tè. Miền bẩn tè. Đại lưu ấy dương ăn. Tại bị đám dương ăn miền đồng bột. Trái tốt. Có đồng bột, trái thông có đồng bột. Dương ăn. Cao na dương ăn hơi. Dương dột một. Từ tuôn tiên dường mà dụng mà nhắm, dụng mà hộp. Rồi bó bà chìa trầy nghiết. Rư trầy bà lạc, dường ăn hay. Dường dụng mà hộp, chùm mùi bà bò mùi bái thòm bà đà. Vẫn tới ăn mà chùm nuôn, cứ ăn sạp. Hay ăn sạp, nâng phê dường dụng mà từ tuôn tiên, cứ dường trầy cá. Tất chờ lụa. Nhá. Nè, tất chờ lụa này hay à. Đại chỉ xa lập bạc giảm ép cách cho cốt ôi rô chết nâng chăng anh. Đó sạch sạp để ăn nâng. Nhá. Đó sạch sạp để ăn nâng. Chẳng bêl ăn nâng. Bà kì ăn trái. Giảm ép vô mà cho lũa cứ kì ăn tăng sổ ca. Chẳng kì bây giác nâng kì ôi vi sma. Ôi vi chân sma. Mến khao kì tôi khao kì bà lê. Rồi có khói xa cây đi. Vẫn đọc bây giờ mà hai trái nâng từ tuôn tiên. Vì ọt. Chứ anh mà. Anh nâng có dương bà giặt. Đọc bây giờ dương mà chỉ lụa tất nè. À tất chỉ lụa nè. Cứ chia. Tức đai để cạch chân cốt. Chị và hai vì nhiên dương. Ôi đạt dương. Chẳng anh.
chăng tất chỉ lụa nó sầm khăn nè nông nông bởi ní nấy sạch ăn nấy trái ăn chăng bồ rán chừng ol bằng hai nhà thả đảm bay ao trái nó về chăng cứ tất chỉ lụa đôi dương từ nhà mà ha duốn bánh hoi vậy bà bông ấy bánh chai ấy dương thả tỏ tất chỉ lụa chăng trái ăn cái mai nó phần tất chỉ lụa hãy đo ngao bằng ấy, ngao bằng kêu để đặt nơi không ngao nè, kêu để đặt nơi không ngao nó miên tê tê, miên là cây rừng rộng đen, nâng sạc cội chạy, nè, miên tê tê, bàn tay, đam bay ngao chăng, toa để đăng kêu hay phơi ở cột, cá na phơi mình cột, hay đặt sạch nâng ngao. Sạch nâng sáng ọt chẳng đặt cửa tới ọt chẳng ăn nâng sáng đó slow sầm khăn lưu cả bọc cửa nâng mũi hay nâng chôm bờ học hai bưng từ lưu cầm đại tật bà phương mình đo tê sầm lo để slow nâng ọt chẳng bọc cửa mình lỗ ọt chẳng chôm bờ học ọt trăm trai tam bê ọt chẳng ăn nâng slow đọt phê rưu nhuôn nè, đọt phê rưu nhuôn cứ cường xong hai nâng lập bào bà lập bào ấy nâng đặt rốt cái chết việc bà chăng cái này à nhuôn mà phê nâng ọt chẳng đọt phê cóp cường đại cóp nè, hai nâng slack để vịt à cầm nọp nâng nè bà cương để cọp nâng vì ọt trời khí nê cho mùi nâng à sạc để vịt nâng vì ọt ngành hai bê ăn nâng trời ăn ao vì chứ ăn tầng xong khàng chứ ăn mà chứ hiếng ọt chứ ăn mà hiếng đọc cài à cọp nâng bà lực nê ọt ngành bồ ran mau khả mai dương ọt miên vị chất sở lập khang à ha chân đề chẳng dương dốt à rước côn để dương chạy nắng dốt sở lập bọc kê để kê tùm nớp nắng dốt bọc chân này tới à vậy để khi ông này dê ní dương bạc cát ban nữ à ha mùi đại miền rút riêng xa thay chân ngàn tiệt hai bê nắng ngạc mai dương khai tư chì nè chẳng dương tự bạc phô dì nè than nó kẻ sọc rước còn nơi không sọc cứ chẳng ngành đôi chia sẵn đại hôn sai lộ miền xa ngày mùn lúc chạp ở rõm rương nông bà chọc lúc tha về lớp cầm bố chết về lớp cầm bố chết đại dương nòm nế nế về lớp cầm bố chết nế đại dương nòm nế hộp nông bà chọc quạt chăng đạc nông bà chọc nế nơi khóng tà răng mục à há tà tuôn phí nhiêu cái nạ rõm trầy quạt ban này dễ tha quạt chơi tới sọc kê kê đã à ha bỏ kê ao quạt từ tuổi tiền chăng lục dụ làm thấy hôm sáng chăng đã nôm bị chóc phần quạt tham đang đã giang mạch của nôm bị chóc xin năng chỉ ca còn dễ nhá nè quạt tha xin năng chỉ ca năng thương mạch ở phía bờ tây năng ở phía bờ tây năng ai từ tuổi tiền nôm bị chóc bàn nè ca nức khơi như là bỏ lục dụ làm thấy về tôi tầm miên nẹ chun dụp mỏ trong phơi khang khang culinary khang khang food servicing tại chun dụp mỏ ta ta thơ giang mách ở nông bà chọc nâng về tự chia ta ráng múc mà hộp để lại không sang lục tròn tích lưu sâu hình trắng sẽ đạ tư tầng tắc tầng ấy miên chạy ca miên ấy nâng ảnh bà lạ cả vạt co kia ạ lục hôn sáng có nực ngon luôn có tay cái thắng đã tới được bà đá nè đang hộp mạch bán nhóm nực khởi nhóm nực khởi nhóm đang tha thở thơ dạng mạch bàn tay nhóm men chief of catering nhóm men chia nị dụa tự tuôn bằng tốt khăn nị dụa cách than liêng sai dập hôi rịa cho ra thay báo nhóm mình tự lụt mốt ấy bàn tay nhóm áo tùm rối thà viện miên phá lâu chanh
vì miền chợ tranh chẳng bàn thà nè mê được nuông miền ở nụ xa nè nơi chung vinh ai phơ ban là nâng phật sự thực hiện từng ngọn nè phật sự thực hiện khơi nhé là nâng phật sự thực hiện nè lục hôn sáng gọi miền phật sa hả à chẳng để dọn cái than từ tôi bằng tốc hàng liên sai và phô nhé liên phô như này hả nè ai chạy bàn chẳng à vây để tệ tôn năng à hà năng dương miên rô chết chẳng anh hay dương cai rô chết anh tích hay dương thư ở nghe căn hộp nghe đô hộp nghe chạp hộp hay thư ở miên sọ phòn ở phía lò tiệt hay à hà khám ai nâng khai tới chi à hà đại tự tu ca rob an bị bỏ ra té nâng khmai hai mình du té à ha khmai có ai bản năng bị chen chỉ mui à ha thái à ha nhật bản bản nhóm miền chỉ nương chắc à bỏ bồn mới nhóm xong xua bỏ bồn ta dương miền sao mà tập hiệp phơi chẳng bán đấy yes or no rứ mui có dương che thành dây thành dương thứ ấy mình cả chìm lòng bị kê máu hay đặt mua luôn ai đấy à ha là than đại bác nơi ở Mỹ không ai bác nơi ở Mỹ cái pi nơi pleasure anh hai em Long Beach California hay nơi Low Massachusetts đua là lôm đời sai đời xa ọt prom cài chân ở xa nè con tay nè sọc không ai sọc ngay che cài chân này ở xa à lớn nè sọc máy mà bạc hàng nơi sọc ở Mỹ nhé cái chân này sẽ ạp bằng tay là bóc mùi để nè mau bị sọc máy thơ ạp bàn cứ chi hướng rô chết nhóm từ nhắm bài nơi Philadelphia là biết cái đại chan đấy là ô bằng tay cái chân này phải rô chết mình toàn đó là rương bà hốc một trăm bà hốc chém sạch chút bông bón ấy kì thư là ô nè nè biếp kì thư là ô bắt đo lần tụ ai mà cầm rạch là hai nè chẳng tay tiết dương dương cái chân này tới nè dương cái chân này tới nè hói à ha khám ai đại lập bay nơi khăn ông cha on tà rạ chết miên pi bày nè đại chi trong phơi an tà chiết tai à phô bừng mùi à phô toàn tha trong phơi nưng quát mình ban riêng chấm ăn à ha khăm ai ở ban tầm thở tại tôi từ vẫn quát hiện chấm ăn à ha bỏ là tới hai quát mà riêng à ha khăm ai bằng chao bằng chẳng ta ở vậy để quát vô từ lụa nơi trong restaurant cái phải ấm á We're more authentic. We're tay chia cửa lại bay. Bắn tay có thứ sạch bọc quá. Đôi à mọc ấy nơi New York miền mê trong phơ ấy dâng. Nhóm ai bình tụ quá. Tay à hà nâng khám ai nhằm ọt ngành. Đã à mấy căng tay chạy bán này. Bắn đã à khám ai chọn của bác có tên cô nhằm nhằm ọt ngành. À vậy để nhóm mơ khơi cứ tầng khám ai tầng ở Mỹ càng nhằm chẳng anh đôi khả nế à ha tóc tầm mùi nhằm chẳng anh đôi khả nế trong phơi nâng gọt chết tầm nóc tầm nay chết ca tóc tay gọt khả nát ơn đá chết bọn tay à vây để gọt ọt chết cứ ruột chết bất bật gọt này à ha khám ai đàm bấy dưỡng đại ở Mỹ càng mà nế ơn côi tộc nắng hay khám ai mà nế ơn côi tộc nắng à ha lược máu chẳng anh tầng xong khang à nông bạn việt thở pan rồi đấy tái bờ à ha nông của anh là vô tại ao mày càng xí hay bọc việt thở hà khăm ai pan là đòi pi vô mà ao khăm ai xí khăm ai đặt mà mặt tới ở chỗ chết à nông kì hà tha à ha có họ nhớ lên luôn nè nâng chân chắc là xa lập bạc này ca chậm ăn à ha
nâng ca dôl xa rạch thiết hay nâng cường xóm nâ hói nâng nâ dôl bị ca tộc tánh hói đăng ẩm bí à philosophy tẹ xa nạc về chìa nâng chú ý ôi à ha về lại chú ý ôi à ha về lại đôi chỗ tiê hô à ha dùn dùn ở đây cháu lê là bọc bì, đại viên đại cháu lê nè cô là cây hay nâng tâm cháu à ha thái à ha thái vì ập vì cháu cô là cây vì ai bọc bọn cháu cô là cây bọn tay thái ở đại cháu tâm mà tế hay nâng cổ mà mình nghe cháu lê anh nói chia chùm nội nhé anh nói chia chùm nội nhé nhé lúc nãy đang ngay tại khi ông về nên về mình xây bàn ca thì về buộc khi ông đang ngay tại khi mà dân châu chết sắp này vô bài cho mấy bàn khi ông ọt này về đường này vô bài mà hô hai đường đông bị chóc là hô đò đường à ha nhé nè khá là châu màu thà này dây mình bàn cả tới rôn này vô bài tới nè tới bà cách sạp nâng này vô bài tới nè tới thuê xây bàn bà ọt cò sang khuôn rồi tới bà cách sạp nâng rương này vô bài tới mình nè khá là châu đăng bì rương tùm nọc nê rồi viên bà mốc rạch viên rê chì rạch hạng bào Campuchia chì mùi nâng rạch hạng bì bào sang hạ bò rây mình chăng nè ba mình chưa tới ao khi ông về nhảy hưởng năng mới mình đi châu mà mẹ nè trăng đăng hưởng hả mà tết môn cái trăng đăng hưởng cá bạt bong cầm chìa cào nè thay nè nè cái nhẹ bà làm pi rương cá to và rồi viên rạch hà bị bão khăm ai hai nâng xong đây rồi bọn này dụ rộn mình trái sẵn hạp bỏ rây mình chăng còn là khi ông chạp đàm lai xấu còn miên con khám mùi chăng đang hưởng năng đà cho mấy bạn chia sọc sọc con ẩn gì nế vô lấy nế miên nẹ chăng xua khi ông thật ta dũng bàn liên tiên Campuchia men được mình men khi ông ớt chá lời nhé mạch bàn khi ông ớt chá lời nhé mạch bàn khi ông ớt chá lời nhé cọt trò lờ nẹ nà thừa bạc khi ông sang tà lên chá lời khi ông dễ ớt hỏi Campuchia krau khi ông ớt miên nẹ lược mà nè dễ ông bí Campuchia krau khi ông thề rạ về lìa chất sạch chá nằm khi nhóm ọt này dây nhóm ọt này dây mấy bạn nhóm ọt dây viết sắp ta chỉ rương khá đau viết sắp ta chỉ rương khá đau rương căm và chỉ cao này rương khá đau rương Việt Nam chỉ liên bên rưu mình chỉ liên bên căm và chỉ này cứ chỉ rương khá đau เรื่องปมเปิลมะกะราเมียนก้นมันเมียนก้นนี่เรื่องกระดาษแต่เวกระดาษอยู่หายเวกระดาษอยู่แต่หายนะบานี่ยัยไทม์ไงในตัวติดนั่นก็เวอดหัวปันอดหัวมันจะให้บานเขียวมันยัยนมไปจบนมไอ้จังนะนะนะให้จุ่มไนเนี่ยได้ตราจอลีลีตามเฟซบุ๊กcho anh em dây vô bái quá thế nẹt đầu tay kia này dây hay rừng này vô bài nó hả à lấy chọc rừng mà hộp rừng nôm bị chọc khi ông sân khai chùn dịp bốn là vì ọt trẻ tộc tài nhà ha về tê tớp tầm mà rôi chân chiêng tê đây vì tộc tài nhà ha về khi ông sống phải mình men
แม่งี้เหมือนแม่นเมือลสราลปุ่นจะปอนเนี่ยจะปอนอัดเมียนอารยะทอพองจะปอนนะคือเชื่อมมนุษย์ในตามก็ตั้งปิดเลี่ยแปะดาฮาพเจ้าสบายจุ่มไรจุ่มนกเอริยะบอดเรียนตามวัปปะทอจันเดมาร้อยห้าสิบชั่นน้ำก็ลองเตะญี่ปุ่นในปลานะญี่ปุ่นในปลาแต่สนะวิจิบอกของชื่อไอ้เต้เติบตั้มมาร้อยชั่นน้ำเจียงนี่เต้ได้ญี่ปุ่นเก๋ไก่เขี้ยมส่งแบบนะส่งไปแต่ผักตายนะได้สอบง่ายก็ให้แต่ที่เซเรโมนีนะนะได้ก็ให้แต่ที่เซเรโมนีนะนะนะนะได้แก่ให้แต่ที่เซเรโมนีแก่ให้แต่ปิธีพักตายบองปองดังเด้นั่งคือจีอปปะกัจวัปปะทอหรือบอกญี่ปุ่นเต้ญี่ปุ่นมันต้องเจ๊พักตายบองจ้อมไม่บ้านเจียญี่ปุ่นนั่งเก็บปังการอาคัลเชอร์ออฟทีเซเรโมนีนั่งปีผัวเกย์ตกแต่งวัปปะทอเกย์ดามใบเกย์ปังเหียนก้นชายเกย์อ่อยเริงมอมอาลับบอกนั่งประกาศกล่าวเตะให้จ๊อกมาเยื่องเมียนกกุกมัดก็เยื่องจะบัดเวจ้าบอกน้องทงสำรามย้อนเลยย้อนเพียบข้อคณีหรือเวียงขมายนั่งญี่ปุ่นเนี่ยญี่ปนเวกาดมาหัวปอนชนะเมียนประวัติศาสตร์หัวปอนชนะปนตายจิตก็สมปอนแต่อัดเมียนวัดปะทอนเลยก็ได้ไหมเนี่ยจิตก็ละสมปอนแต่เนื้อก็ได้ตัวตัววัดปะทอจันเดแต่ดอลเปลเกไกคลุนเกเตเกจองกรองซีวิลิซาชันกัลเตียโซเชียลเกให้เกรีบขบวนทำไมโดยเซียมจังซีมอัดเมียนขบวนเตะอะไรขมายนี่ยัยถ้าซีมมันเจ้าขบวนได้หลบหม้อนั่งสัตว์แต่เปิดแต่ชวนจิตห่องไตนั่งอ่ะบานหมดนั่งได้โกเนี่ยมาซีชโนชบังซีชโนเทอร์สไลเทอร์จุ่มกาชบังต่ำน้ำเนี่ยให้ปั่นโตกร้อยมาว่าตบไตวัดปะทอสังกุมทอคล้วนแต่สอบไง is a modern Thailand มันแม่นยัยเมืองยัยเกได้จองไอ้ขมายดังเด้ให้จำไหนขมายไว้เนี่ยเมียนวัดปะทอมาปีปอนฉน้ำแต่อะไรนั่งโกนขมายน้องเนี่ยจะบาดบอกเจ้าตรงแมนจะบาดบอกเจ้าตรงแมนไปขยมในยัยโกนขมายโจรมาอันหลับยัยเมื่อหลับจังอังสมานเวียนยัยไอเวียนยัยเหงดับอังจุ่ยไอสออักหลับเคยไงไม่วิอัดสกอลตามปิดมันเต๋อข้างเวได้วิอัดสกอลญี่ปุ่นอัดเมียนอายะทอเต้นะให้เขี้ยมเย่จังญี่ปุ่นขะญี่ปุ่นวิข้างงอปะเย่เอ้ยญี่ปุ่นลื้อญี่ปุ่นข้างงอปะปีโป้เอาไว้ได้ญี่ปุ่นกี่เหียบจำสองไงเต็มเหียบจำเด้ยอลเด้ไทยไทยได้เกมีนสับไงอะไรบองปอนกุยเมือไทยจ้ะตั้งปีตุ่มนกตุ่มไนปิธีการดับเอริยาบอดเปรียบรมริจแวงทลีดอลศาสนาวัปปะทอในตามภูมิฐานสัตย์เจริญบ่ได้ไทยปราประในเปลได้ห่องไตนะแก่ไทยสบายกับหอมบานจ่อปีนองสนาวยนนันนะมะมอกเพื่อการรู้นึกสมาหารกรรมกล่าวอำนาจในจักรภพขมาอะไรเติมเมื่อละใส่แต่ไทยเมียนวิชเบอร์เตอร์คังจึงติดวิจิวัปทอมวนวิจิวัปทอระบบภูมิไอ้ไอ้ได้ไปเมากระดาษไล่จอกเตอร์ทางตะบงติดวิจิระบอกขมายต่างอ่ะไอ้ไอ้ได้เตอร์ทางตะบงติดวิจิมาเลยอยู่แมนด้วยเป็นแมนญี่ปุ่นโดยขณีย์เกาหลีโดยขณีย์
quán ta cổ rế kì ọt tóc tánh đôi dịp bọn dịp bọn á nơi không sử máy mây hí cứ kì tóc tánh mong kì hào ta create a new form of statecraft for the Japanese identity cứ ca tóc tánh nơi à dạ thua thamay mùi rồi bọt xa dịp bọn tóc tánh mong đôi chìa bà bê ni samurai ខ្ញុំអានហើយអានទៀតមានទេគាត់តែជាអ្នកដែលសាហាវខូខើនៅសម័យហ្នឹងមានដើមមានបែងឲ្យមានចរិយាថ្លៃថ្នូរអីអត់ទេទៅនឹងក្រោយនេះទេពួកសាមូរ៉ៃអត់ខុសគ្នាពីពួកដែលคล้ายទៅជា Knight នៅអឺរ៉ុបពួកតែគេហៅ Knight នឹងគឺជាអង្គរៈរបស់សាសនាគ្រឹះគឺជាជនផ្សងព្រេងដែលពូកែខាងកាប់ចាក់ចំណែកឯសាមូរ៉ៃនឹងគ្មានប្រពៃណីអីទេគឺជាពួកអ្នកលេងកាប់ចាក់សម័យបុរាណដែលស៊ីឈ្នួលគ្រួសារមួយមួយគេជួលឲ្យមកយាមផ្ទះគេសពថ្ងៃនេះប្រពៃណីជប៉ុននៅសល់តែ5តកូលទេរួមទាំងព្រះមហាក្សត្រផងដែលសពថ្ងៃនេះគេហៅថា dynasty តែតាមពិតវាជា family យល់ទេបងប្អូនតែគេតុបតែងណាបងប្អូនគេតុបតែងទៅវាស្អាតអញ្ចឹងឥឡូវនេះយើងក៏ឃើញប្រពៃណីសាមូរ៉ៃប្រពៃណី shogun អីណាប្រពៃណីនេះប្រពៃណីនោះប្រពៃណីនឹងតុបតែងក្រោយទេដែលពីដើមឡើយជាកុលសម្ព័ន្ធបែកខ្ញែកគ្នារស់នៅលើកោះដែលសក់ងាយហៅថាជប៉ុនទទួលវប្បធម៌ពីចិនមកទេចិនបានវាមានវប្បធម៌របស់វាមែនហើយមានអ្នកខ្លះគេថាចិនវាកើតអរិយធម៌វាមុនឥណ្ឌាអត់ទេវាកើតក្រោយឥណ្ឌាទេតែវារៀបចំខ្លួនវាបានល្អជាងឥណ្ឌាឥណ្ឌាអាឡៃលវលរឿងជំនឿខ្លាំងពេកប៉ណ្ណឹងនេះអញ្ចឹងត្រឡប់មកវិញកុំឲ្យមើលងាយគេនិយាយនេះមិនមែនឲ្យមើលងាយគេទេណាមិនមែនឲ្យយើងទៅមើលងាយគេទេឲ្យយើងចេះឆ្ងល់ថាខ្មែរកើតមកមានហ្វូណនមានចេនឡាមានភវបុរៈមានមហានគរខ្មែរកើតមកមានប្រពៃណី2000ឆ្នាំមានអរិយាប័ត្រសង្គមមានឈ្មោះល្បីល្បាញត្រួតត្រាហើយចុះមិនបានជាខ្មែរសពថ្ងៃនេះមិនព្រមរៀនក្បួននេះហើយដែលចង់ឲ្យខ្មែរវិលត្រឡប់ទៅរកក្បួនវិញយល់ទេមិនមែននិយាយទៅឲ្យខ្មែរមើលងាយសៀនមើងងាយឡើងមើងអត់ទេអត់ឲ្យមើងងាយទៅឲ្យឥឡូវបងប្អូនមើវៀតណាមវៀតណាមសក់ងាយមានលុយច្រើនណាវៀតណាមណាបងប្អូនវៀតណាមសក់ងាយមានលុយច្រើនណាប៉ុន្តែដឹងនៅអនអីទេដែលវៀតណាមអត់តាន់កែណាអត់តាន់កែសោះគឺវៀតណាមនៅស្លៀកកតូបនៅឡើយកែដែរប៉ុន្តែកែតិចណាវៀតណាមសក់ងាយមានលុយឪម៉ែលុយប៉ុន្តែវៀតណាមនៅស្លៀកកតូបនៅឡើយបងប្អូនស្លៀកកតូបតើណាមើលកងតបវៀតណាមមើលបលិសមើលតាហ៊ានវៀតណាមណាមើលបលិសមើលតាហ៊ានវៀតណាមមើលមន្ត្រីវៀតណាមមើលស្ថាប័នវៀតណាមមើលអាកាមើលអីកែបានតិចណាជាពិសេសឯកសន្តានអត់តាន់កែវៀតណាមនៅស្លៀកកតូបហើយលុយវៀតណាមច្រើនណាស់តែគួរណាស់តែយក designer ថ្មីកែឯកសន្តានរបៀបលៀកពាក់អីនៅស្លៀកកតូបនៅឡើយប៉ិតប៉ិតទៅមើលយួនទៅមើលចិនពីសម័យ78មកណាក្រោយទៀនអានមានណាក្រោយបាតកម្មនៅទៀនអានមានណាបងប្អូនមានចាំទេ89มันមានបាតកម្មនៅទៀនអិនមានពី78មក89ចិននៅលៀកកតូបចិននៅលៀកកតូប
à lâu nâng chân miên liệu tố bế chắc bị cái mùi cái bì mà chân transform ai xin thà nà phía tầng ọ xăng tạ ọ mà sọc chân dì kết mơ chân là lấy bẹo uniform bẹo ai xin thà thông mây được ọ dô lê dốn nè nè bị cái sợ mùi transformation bị cái sợ mùi mà nè liệu tố bế dô lê dô lê dô lê anh không sắp ta chìa không ai dương thử ta transform không ai dương thử ta cài không ai dương thử bắt chụp bắn là thử tùm nếp cam bọc luôn khi ông khơi miên là bọc lọ mà chả luôn hay nè ta hiên không ai con kết thì vô hỏi lấy miên ai sẵn than thầm mây xa chân môn tay krom trai krom ấy nâu dạp nữa lời nơi giáp nơi lai cầm trai cầm ấy nơi giáp nơi lai phân tay mà chân nuôn con kết tử vô phụ con kết tử vô mà chân nuôn riệp chom ai chân tha này không khơi nơi miền son để phép ấy từ tôi như bò tê nhom khơi sạt và tôi mà tiếc pi đam tại hiền vang cho đại toàn chùa đây tại hiền nơi bệ bà rôm đây chỉ vang cho toàn chùa lấy cho toàn chùa là hay ní cứ chia พอละอในกาไก่ปลายในขนมปฏิกรรมเจียสองตัวฮักยมเย่จำครับปีดามเมนหืออัดลอยยี่ก้นเมนหืออัดลอยยี่ลอยอัดอัดเตอัดระเบียบระบอบอาหืออัดลอยนึกอัดเตอัดเมนเนี่ยก้มเย่หืองขมาอัดลอยโอ้ยเนี่ยนั่นเย่ขมาอัดลอยเนี่ยนั่งสบบันทั้งไงยัยเนี่ยนั่งสบันนะเห็นไหมได้ข้อเขี่ยไอ้ก้อนฮะยมเผาปะมนตรีปลิปไปอัมหรือก็กองตัวคละเมียนไซกับวัดดำปิดไอ้ก้อนก้มแย่หึงอัดเลยหึงยังไก่ตัวฉันนั่งสบไม้สบไงตีมวยกองแต่เห็นแกติดอยู่หัวเลยเคยไอสันทานทำไมตำรังจัวตรังเชียงมนในยับเหืองมวยในกระปูกระปูในอัศนายในละแข้งละคอนโดยทมิงจะเปิดจังนั่งมวยมวยเตี้ยเหืองมกอายุอัศสมาคเนี่ยนะประเทศกัมพูชาแล้วเมียนพอสอาบเฉยนะจังแต่เห็นแกแต่อยู่นั่งกูนะดักพอสอาบคลาสมกเอาไปกับพลังพลังไงสะอาดได้มั้งให้ประตูมาเตี้ยเหืองแต่เห็นขมายยับเหืองมวยเหืองซอกในแขกเลือกเล่นแต่เห็นนั่นเป็ดมองโดยเขี่ยมมันดังไม่แต่เห็นขมายสอกนึกแขกแต่เห็นเกย์ตำรวจเกย์สอกขังเขาอันนี้คือคืนสบายกับบาลกบเนี่ยไอ้นี่มันดังยังไม่ใช่ตกสอกเฉินนะฮะบับกาใจยังมาตื่นจังถือกายแล้วกายอ้อยสะอาดเลยปันได้หืองแวงเขี่ยมสะซาหืองมวยปีดามแต่เห็นแวงโชอัดได้ถ่วงจัวเลยเลยจับดามถ่วงจัวอะไรจับดานถวงชูวะแต่เห็นแวงอ่ะจับดานถวงชูวะนะนั่นคือบอกละจิมรานบอกละมันจิมรานนั่นจังอ่ะจังยังมือสอบเก๋ยังกายยังกายอ่อยเลือนจังยังกายจะไหนฮะยังกายเอริยาบอสสังคมยังยังเหยียบจอมสันดาบทนอบนะสอบไงไอสันทานมาจะหนุนสะอาดนะในประเทศกัมพูชายังไอสันทานปลิ้งไอสันทานไปอัมไอสันทานแต่เห็นสะอาดสะอาดสะอาดนะไอสันทานอยู่ไว้ใครเหมือนใจใครไอไอสันทานสะอาดคือสะอาดเลยนะในความเหงื่อแต่เห็นนะแต่เห็นสอแก่แก่นะนะแก้มโบบัสันเจมันโยตัวเตะตาจ้อนะคำพังในเย่เนี่ยแม่นในเย่เป็นอาบเต้ยึงมือรูซีเหมือเก็บใบอันนาจะเก๋นะให้ยึงดังให้ตัวรูซีผมมักเจ้าสลบยึงเหมือนดังในขนมจะหนาวมังกรตัวดังไหมเจ้าบะเมียนสังเครียมไหมรูซีไงไวชเนี่ยฮานาได้มองปีในขนมจัวกองตัวแบบผมมักเป๊ะปนเมื่อละเมื่อในกรำลังเหมือเมื่อในตีกรอง
Moscow mà mơ mà khuyên tài hiến bêl kì hai rưu gò bêl kì diêm vị miên rạch thai báo khuyên kì tròn phân bà nà rè nha anh không hơi đây chỉ nai mùi đó nha ở đây nhóm dê chăng bà xanh chỉ miên chùm băng rô xì chùm băng chứ nè hàm mấy căng nè bê bô rô xì vô bà mặc bê to là cài à bà mặc nâng nha sau máy giả phép sau viết ấy dồn hò ôi hạt mà pon máu hạt hạt ở bàn pon máu hạt bàn ở bùn nổi máu nghe phần mùi nổi máu lôi bắt giờ ta đô xẻ phật bàn tay kì nơi tay không phẳng ôi miên vị này ôi miên ê dạ bọt chẳng dương ọc khoa lý hướng sọc kê giang mạch dương khoa ta thơ mách mơ là bó là ô nơi sọc kê nè à là bó là ô nơi sọc kê hay dốt mà bầm bếp ai là ô sọc dương đôi tia ho ở đông sở này nơi sọc dương ở đông sở này sọc dương tràn bánh ở đông sở này chạp bịp cài mùi lan lỡ à bà rê nâng chung các khóc bó hay về mách bàn chì à bà rê nâng khóc bó bọn phụ ôn dối à bà rê mua bẹ nè vì mình miên ca nâng nâng ca nào ở đông sở này sao miên ca nâng class lê tư, class liền lương tư tư vì mấy trăm bách khó bố là bó nâng thưa ở tư chị ai dần than ngôi mà nè bó chuông cao nè khlap cài buôn đá bó nè khó bố nè khlap cài bấy khó bố chỉ mỗi cài pi ấy chăng tư chỉ lương slê ấy chăng à là bó nâng dừng cài ban đó đôi nhìn xóm dừng vệ chăng bánh tay mình men men đây tha sọc mai ắt cái đây sọc mai cái chở này nè sọc mai sọc ngay luôn được trong dễ chân thể hiện vang bị đám chua toàn chua lấy chua toàn chua chân mồn nè ban đầu còn là tha vô thiê mai à sọc khơi bay cái bao khăn khảo ấy toàn men này cô na tại chặt cắt từng o vì phụ đôi đom từ nay hôn mà nay ấy quật flop hiện nơi West Point cứ cái bao tự tà là liên chân mong ở miền chẳng ấy, từ lý cái đó cái thử cắt sọt thầm thử nè, à các bạn buồn nó, mình tha nè, nó chăm cài cao ấy bần tay thương mấy, ở các bạn nó là liên phong tục sọt mơ tầm mà nước thông mà đa mấy nè, à nó hướng mùi hay, à rưu mùi tiết cái rương bê miền bị thi thông thông nâng vì miền nào mà nước ruột cho anh gặp rao prung gà hôm nâng gà rao thử ấy cái thứ ấy bà sân chia mình trái gặp bay gặp bóng năng nòm này rốt choan chương kia bè mạng sát lục dương màu ấy rốt choan chứ prung gặp hôm này cái thoái bè mạng sát năng nè khuôn anh riêng năng rốt choan kia nè dụ rốt mình trái ấy hiếp chóm ấy năng rốt choan kia choan à lơ prung năng prung gặp hôm năng kì cái xâm rạp ổ đom mà bổ rô kì cái xâm rạp bè mạng sát rư con nà dụ rốt mình trái đầy lục thử nhiều nạ thông mà hay bởi cái kral hơi nâng ọt miên thử ca cả bách cả bốc ngon co cả bông căn căm mà ra ấy nâng hốt chuông choan à phụng nâng đi nế cuốn á ta phép cái nê tư thà cà nà kral phụng hơi cái chụp ở choan hơi bị phụng phụng nâng cái kral xa mẹp kết tư vô dừng cài cái nê tư nế ôi bè mạc sát bê trọ bè hẳn co lấy môn nâng lục dương mau còn ta lưu sốt có đúng thật bè mà sao riêng mau bà ca chạm chân nhà đây nó mới hốt là choan prùm hay bà ta tử phliêng bì dục vinh prùm lên trong bà lạ ơ hả nè dụ đoạn trái con chân đây nè xong bây giờ nơi không bị miên xoan đẹp hiếp nâng nẹ thọt nâng chạy thêm cái nè chạm thọt tử bọn phá ôn đăng mạch nhé nơi ẩm rịch nhé xa bó đề miến này kì sạc nè nè nà thọt ngay nè nà thọt chật hay kì chạy phíl nè ông chẳng ở tiêu hò ta thêm mùi nâng tới thọt bổ mục vệ chá chẳng à nè đại đa thọt nâng chăm thọt chùm hiên tới nha nè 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 nè
nè thọt bị chừng ngay nên chăm thọt bị chừng ngay tử ấy chăm mà ruột cái kềnh tâm ngọp á khi ông khơi ruột cái kềnh chăng ông chơi nó khơi thà chốt mà chụp bộ chương đuổi ốc bà ma thà chụp bộ chương đuổi hay sẹp tại vì mình đuổi hôn ấy nhé tự đuổi thử nhiều vậy rứa có tự đuổi sự cốp lơ lột vô rộm trầy mình khá mạc kia á mình khá mạc kia ngô bà hay kết thương mạch tử sao mày xin tác cho mình cao đường mùi mình cao đường mình ạ thị riêng Ethiopia màu tè xin ạ cách nơi bà tê không chứ xin tác lộ hiện gặp lái lộ dọc tại hiện khám ai mà nét tất bạc thuê làm kết tử dụng ôi hạp là một khai môn mình ấy hạp tầm thử bằng đồ bê ạ thị riêng Ethiopia nâng cho phi lan màu quạt đạc đầy nơi các bài à cho lọt thuê làm tại hiện khám ai quạt nó sạp bay phong cuộc cảnh phong bật thuê cực ạ thị riêng màu bị Ethiopia xảy chạy ô ปูมันเนี่ยนั่นก่อยมากดลายกระดอมจนได้กดขมายกระตะยึงให้สมดักลูกกับแพลงนะอัมเปอร์อะทีเรียเอธิโอเปียขมายสมดักลูกกับแพลงลูกโยนเนจะเห็นขมายมันเนี่ยเห็นขมายกระดลโดยกลเรียงเลยโชว์กิบไดนะกิบไดอัมเปอร์ให้ปูมาปูเขียวนั่งก็แปลก็ท่าอันออกไปเลยไงอันมันดังกบประมาณชั่นน้ำเนี่ยสมดายแปลประมุกรอดลูกดักกบประมาณชั่นน้ำเนี่ยปั้นนั้นสมดายลูกอัดเนี่ยบอกปลูกเนี่ยเหตุจังมันนั่งตามปิดแต่เฮียนนั่งอ่ะจีนี่แต่เฮียนให้อัดถือมาโชว์บัดเวลานี่ปั้นได้สมดายลูกกับพลายลูกท่าอันตัวอัลอัมเปอร์สแอฟริกอันโยอ่ะมวยขมายเอาขมายด้วยประจังเอาแต่โชว์บัตรเฟลานให้กอดไว้มันได้เลยขนมปิทีกากอดนี่จะเห็นนะเปะสะใบให้สะใบไปดำทมอ่ะกี่มันเอาแบบบัตรเฟลานี่กี่เอาถึงสมาร์ทโต้กี่เอาถึงเสียร้องได้ใบโจนหรือกี่เอาอัสเปรังออกครั้งไงอะก็โฮมมีนไซก็โฮมก็ได้แล้วฮะวันนั้นสุดท้ายลูกเอาเธอคณีคอมฝังหัดมาขายโอ้ยไหวไกลหรือโซพอบัตรกรบเหมือนไอ้เก็บไหนอันนั้นขวดธนะนะนะให้เนี่ยทอดนั่งสำนางให้เจ้าหดเจ้าหดล้างตอนดูลปักจอมโยรอนไตรให้เจ้าบาสันเจ็ดดูลแต่ถือลูกหุ่นไซน์หรือก็ดูลแต่ถือพี่เยบอร์เต้แต่ปงดาอัปปามาถ้าองซันซูจีก่อนปงตัดดาเสียแต่ดูลแต่ปัสปอดก่อนให้หลับบดสปอดองซันซูจีในขนมวิมีนซันแต่เพียบไอ้เอาขมายโยมกแต่ตกไอ้น่าโยเลยให้เจ้าบาเมียนบอลเต้ให้นักเกมเมนลูกใส่นาเมาปีสอกคลังไอเมนสบายแวงไงแต่ป้าหันหลบสบายไอเต้เวอร์มัดเต้เอาเรชกาโยมกแต่ตกไอหน้าบะเลงรถเมื่อฉลองปรุงจังมันจังอาเรื่องปรุงนั่งก็มันตรายฉลองนะให้สอกขมายใส่ก็เจ๊ได้โดยปุ๊บมาเขี่ยเปียจังถ้าใส่ก็เกเจ๊ได้ปะเกมันเธอเห็นเธอละเต้นะอ่าเรื่องเธอใส่ใส่เตี้ยนั่งกี่อัพแผลเต้ปันน่ะแจ๊บแบบนะให้ช่วยอ่าเรื่องเอริยาบอสนั่งไม่ก็มันผมแจ๊บอ่าน้องไงยังกายตามกี้ยังกายตามกี้เต้นะขย่มในเย่ตั้งปีมาโฮจังญี่ปุ่นนะอ่าทีเซอร์โมนีอ่าซัมไรทราดิชั่นอ่ะโซกันทรานดิชันไอ้นี่สัตว์ตาเจี๋ยหล่อบ่เก็บประกาศกล่าวไอ้เด็กทำไมยังใส่ก็มีนะก้อนแต่เหี้ยบอ่ะหล่อตั้งบ้านไหนให้สมัยสมได้รู้ลองใส่นุให้หนึ่งสมัยสมได้ได้โจ้โดยขณีตามยมเสิร์ฟนะโดยขณีเมียนกาไอ้สันมนตรีได้บ้านทัวร์เขานั่นคือสเปะสมได้ได้โจ้ตามองให้สมได้จะโจ้นั่งโลกจัดตนโลกเมียนมโนสัญจัยตนา
Bọn chăng tới bố thơ ấy khóc. Với sao màu bình nạ đầy bốn màu lúc chứ không sắp xâm đạch đã chô chăng tới. Sầm máy sầm đạch sẽ nụ đôi khả nè. Vì miên mà nữ sắp xâm chăng đôi khả nè. Miên cá ấy sắp xâm mò. Bọn sầm máy phải đam với nhá. Sật dụ đại cụ trùng. Áo ngọt áo bào tư. Áo bào thọc tiếp nè. Bà con sầm đạch. Áo bào thọc tiếp nè. Ôi ngọt áo bào tư. Ôi tiết banh áo bào tư. Sầm đạch lô khơn chăng. Sầm đạch sẽ nụ lô khơn chăng. Lô có ọt tù hào tư. À lâu nâng chồng sớp đang tham miên đôi khả nè. Nè. Đó thân ạ rọt mần trây phong. Thơ khó. Sầm đạch hôn xa anh khăn. Mà sợ bẹ. Bị nạp đầy bôn mà sợ bẹ đồm. Bẹ. Bẹ tư. Sầm đạch hôn xa anh lục. Thạ nực cửa tư. Ôi lục tật thơ mấy. Na mùi tư sọc mai mến chạp dọa băng chào lắm á. Chẳng chồng sớp lưu sâu sở điên điên khả nè. Chẳng chồng cài à nâng tư. Cái anh không tới. Đôi giờ mai chúng ta sẽ nụ chân. Miên mà nè. Ất đai là bán bẹ xạ phải em đi. Bếp mà bếp cài mà cài. Đó chúng ta lúc thoát con lấy cát. Ôi bẹ xạ phải em mà nụ Ất đó. Đó chúng ta hai mà chế của trùng. Giờ bè. Ở bạp trường. Thế không ai dưng. Nẹ ná có miên mà nô thần chạy tà ná. Mà chuông cắm là miên nô thần chạy tà ná. Nó có ọt ảo là. Vì tốt tà dưng rùm khá nia cài ở nông tử. Hả? Nà lộ nè. Nâng cứ chi chùm nọt nhìn chẳng. Nâng khi ông bát lai xấu. Nhưng bát ngày nè. Vì ọt bàn ca mên. Nhưng bát dây chăng. Nhưng chăng mà hộp. Đã kê chẳng anh những cái cài đi. Mà hộp dịp bốn kê chẳng anh cái cài đi. Vì nây thay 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 hàn bao dịp bốn á. Né. Bọn phụ ôn khớ nha dịp bốn cứ sạch đẹp xóm đầy. Đó là hai vì chlông mà cổ rề. Đó là hai vì chlông mà tài vạn. Đó là hai vì chlông mà xìm. Hai à bà bây ni bẹ xóm đầy năng màu bì ná. Ông lê. Ông lê cái bẹ xóm đầy. Đòi xa tầm pháp bà thổ. Hay ông lê nó nghe. Vì hiến tầm nào nê cho mùi này ná. Cho mùi à lầm mong. À lầm mong hay là ông lê. Bị đám sạch nâng sạch cho bông phô ôn khá nè. Cho hợp sạch chìm khá nè. Khang ông lô sạch xong khang nâng. Là hốt đó sạch. Rô xí á. Sạch rô xí á. Có cho hợp sạch chìm khá nè. Sạch Espan có cho hợp. Lực lên tầm sạch Grech. Sạch Portugal có cho hợp sạch chìm khá nè. Nó chẳng sạch nhưng sạch những cái bậc cát và bậc thua. Đó hãy kê bẹ xóm đầy. Dịp bốn nữa nghe. Kê hiến bẹ xóm đầy tam ổng lê. Đó mơ chnam xam sập bầm pêl xam sập pram nâng. Xiếm hiến bẹ xóm đầy tam dịp bốn. Tài văn hiến bẹ xóm đầy. Cô rê hiến bẹ xóm đầy bì dịp bốn. Chẳng hai bàn mà xả ri nâng. Kê bẹ xóm đầy. Nó bỏ bốn. Hãy không ai dưỡng. Xong bây ngày muốn là bế thao tư cổ rế. Vì ọt đai bẹ xóm đáy. Vì ọt miên bà bê ni bẹ xóm đáy. Và vì tư cổ rút vì nhiên là khánh. Vì tư bẹ xóm đáy á. À bế thao tư. Đâu bê vì bẹ xóm đáy. Vì bẹ ọt thử kì. Mách mang vì bẹ ọt thử. Vì bố mà chết với ọt đai bẹ xóm đáy. Hay nơi cổ rế. Còn là dương cổ rút sắp nâng ná. Thứ xóm đáy. Kì hai tha. Manner of being purity. Nó being pure. Cái hai thả ế để giá bót đó xa xóm. Chẳng căn mà chú khám áo. Căn hụt thọt khám áo. Cô rút vì nhiên là khăn. Cứ tới bẹ xóm đầy. Hả? Hả là bó nâng hiến vì ông lê mà tê. Hả? Đó dừng đăng tầm na về tư. Dừng hiến tam khá tư. Mẹn thả ôi khám ai bẹ xóm đầy ấy bên tay. Dừng thở đăng. Có bây ni chết dừng bên trở nè. Đôi nơi nông vang xiếm à. Miền xảy na cái môi, miền môn và xạ cái môi. Môn nâng cái màu qua xa đách ấy. Thoai xa rà tăng ấy. Vì miền môn trây nông vang mà đó. Căn là tổ bóng nâng mà đó bọc lưu sâu phù. Phù phù. Anh nâng riêng vì ông khlê mà tế. Hai ông khlê nâng ọt chạy tế. Ông khlê riêng bình đìa mà tế. Hãy xua thăm hết bạn đăng. Anh nâng dương sắc xa và vọt xa tế đăng à.
อาการมงประสะมวยใน Queen Elizabeth II นั้นมาโชว์ให้เก็บบอกผู้จะให้กิตา Her Majesty the Queen arriving ผู้พระมหากษัตริย์ยานีสลัดเยี่ยงมาผู้อาการตะบองมวยกระบาลเป่านั่งนะอังเลเรียนปีอันเดียเด้นะ หายสงสัยแต่เรียนตามเรื่องเรียมเกมาเต้เสรียนตามขณีตานะให้อัตรายสานักกุมเนี่ยปาวัชนาจีตในจีตศาสนาพระมหากษัตริย์จีตศาสนาเรียบลังเนี่ยเรียนตามขณีมานะเดียมาดอลเดียมาดอลอะไรจันเดอร์เดอะเกรทมาดอลเดียเรียนตามเดียโยตะดะรบ กองอังโลสะสมเรียนมาประกาศอัตรายสานักกุมปาวัชนาจิตประเทศไทยลองเห็นโยมาขมายยืงไปตามกับอัตเมียนจะลองโยมาปรังกับอัตเมียนอัตรายสานักกุมนั้นยืงยกอัตรายสานักกุมกับอังเลโยมาบ้านไปการเจียดศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ยนะให้เรื่องดาตาวปีโดยเรียกสังหายืงเหมือนเมียน มันเมียนชัดประมาณจวนให้เมียนเต่าเต่าเตปนะแกสั่งเตปเมียนประเมาเมียนไอ้นั่งอานงอังเลเรียนปีเดียโยตะดะสอกเวียดะเต่าปีนะเสียมโยมาโยมาดะเต่าได้เสียมได้เมียนเต่าเสียมดะเต่าได้เสียมดะเต่าได้ขมายอดเมียนเต่าขมายฉลาดเจียง ขมายดักเต่าเตปสังเตปนั่งเมียนประเมาอีไฮสโกมเชียงเต่าในอเมริกาบ้านเจียรีชังฮานั่งมาดอลปุ๊บปรางกับอเมียนดีบ้ามันเชื่อเต้ตะกวักปวงสาวกตาเมื่อตะเคยไงรีชังฮายังสองไงเนี่ยในขนมชนะมาป้อนผมใบหอยหกซับเรามาป้อนผมบุญหอยมาไพ่ผมเปิลอเมียนนี่ยังอัดได้เมียนนี่ตึมประกอบนาเปรอะบรมเก้าเต้ปองโยมาเธอเนาะ นะจังยังกายชนายบ้านตั้งอ้อหายยังหลุมอ้อไปในบ้านตั้งอ้อนี่ขยมนี่เย่นี่ปรับเอาดังเหืองตั้งดำไปโยมมันเลิกตั้งกายขมายยังนะก็เอาเลงจำลองไปเกี่ยวเมาอัดเมียนดอกเมียนขาดเด้ใส่ก็ได้โยบอกเกี่ยวเมาดัชมุขขมายปนอัดเมียนกายรูปเรียง ตอนจังตะกี้เมืองเงี้ยยืงกี่ทั้งอันนี้จะลองอันยืงจะโดยอติฮอเรื่องเรียกจังหาจังยืงจำลองมาแม่นปันยืงกายสะอาดมองสะอาดบ่มันปราบเต้อเมียนดังทำเอาไปนะเนี่ยสมานเอาไปทานซัวอันนั้นให้เกี่ยหาทางรัชนาบดเตสนาวิเชียวัปปะท้อสังคมท้อบอกขมายไปคลั่งนั่นหลงเนี่ยจังโยบาสมอกรนะ สมจูนตันนั้งเขียนบาดแต่เธอกาไงเนี่ยแต่เธอกาจานมองพ้องมาจังเขียนบาดสมออกก้นในลูกเนี่ยบานโจรวมจะมุ้ยไอ้สมลูกเนี่ยประกอบแต่ดอยสกไดซอกเขียนบาดสมจะเมียบเลีย